Bon tardi, bon tardi, radio escuchanan di Bos di Boneiru. Ta nos den nos programa di tur dia di siman, di djaluna pa djabièrnè, kaminda nos ta trese bo notisia di deporte, tantu lokal i tambe komo internashonal. E dianan aki na Boneiru espektaktivanan ta grandi pa loke ta trata futbòl. E nan ta bisa, Sa ta papia di futbòl so? Sho nan ta futbòl ta e tur kaminda wou aki bo bira. Bo pasa bo topa un number shete na blou ku blanku. Abo mir'é? Un number shete na blou ku blanku mará ku un sita oraño pe na djei ku ke nan di ke tin tim ta bai pa number shete pa shete aña kampion sigurá pero ora bo mira ah no swak Boris ta real si real ah un saludo pa bos pa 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 nos director principal. Señor Presidente, ku nos ta yama Feliciano Piloto. Señor Presidente, punto di òrdu. Kon ta ke weganan e transmishonnan pa futbòl e dos dianan ku ta bini aki? Tambe nos tin tras e kònòpinan, nos tin awe Boris. Boris tambe t'ei. Saludo pa Erika Mercera. Miembro di Konseho Insular y tambe un saludo pa Sharita Silva Piloto tambe como miembronan di Konseho Insular. Nos ta dirigi e programa di deporte aki. E programa di deporte ta wordo dirigi p'e pueblo di Boneiru. Aki tin cuenta cambia fecha, ni buta fecha aki, ni buta nada ya. Tur cos ta bay segun ke pueblo ke. Manera e pueblo ke, asina ke e programa aki tambe ta bay. Shona, nos t'ey. Awe djis ke nos tin un invitado tambe den nos programa. Nos a papia over di windsurf tambe un rato den nos programa, pero dji ta warda Boris drenta bek den studio tras e kanopinan pa nos tuma kontakto ku Farley tambe. Farley, bo ta skuchando mi? Farley, pa nos kombersa ku Farley kiko ta e tur e kosnan ku ta bai sosode rondó di e dos gran finalnan ku ta bai tin e fin di siman aki. Mañan e e Juventus kontra Vespo shownan. Esei ta e gran final di Kopa FFB. Boso a sa no ku ta fo'i dia, si mi no ta herá, Alipio Gulu por konfirmá mi riba e parti aki ku ta sine. Ta fe dia. Ku nan a trese shete hungadónan for di Kòrsou. Juventus a trese shete hungadó for di Kòrsou. Anto nan a pèrdè e gran final na 2018. Ei, nan a pèrdè gran final einana kontra Real Rincon. Juventus no a hunga niun final mas ofisial. Sigun mi nan no a yega final mas fecha dia ey. Anto awor aki si nan ta den final di Copa FFB contra ekipo di Vespo. Shownan, para ketu. Mi sa cu ta un era nobo a cuminsa pa Juventus. Anto fecha dia ey niun ekipo mas no a gana Real Rincon tampoco. Real no a tur e finalnan, niun ekipo no a gana nan den final tampoco. Awor nos un sa cu ta Juventus mes tin cu bin bek pa gana nan den final, pero e biaha ora Juventus bin bek no a cu hungadornan di afo, pero mas bien cu su mes hungadornan por ta otro aña. Nos un sa, nos un sa paso Neneco aki, bo tin tene cuenta cu Neneco no, e presidente di Juventus, bo tin tene cuenta cune. Anto banda di esaki tambe nos sigui nos tin Juventus ta besi 50 aña dia prome di september nan ta celebra nan 50 aña of nan ta celebra un dia prome. Un saludo pa Edson Mercera dia prome september nan ta of Alipio Gulu ki dia boso ta celebra e dia prome september me of boso ta celebra dia 31 di di augustus of dia 2 di september ki dia boso ta celebra 50 aña? Dia prome september mes, nos ta so dia prome september ta kai riba un djaluna, anto nan tin un sacrificio di misa, anto tambe un un brindis aya na Plaza Chico Gulu. Kora bon, Edsel Mercera, Benaldo Bernabela, Rudsel Santiago, ke mas tin? Roy Burleson, ke me mucho amo aki Frans aki. Robert Frans, e gamonan grandi, Engelhard, kame, Flap Engelhard, tambe, ken mas tin, ken mas tin di e tempu ei? E grandinan di tur e tempunan di Juven kòrda bai seremonia, bai na e konmemorashon, e protokòlnan di Juventus, bishitá e protokòlnan, e dia di protokòl, kòrda ta bosan ta tempunan grandi tempu di Juventus ne. Ayera no ta riba Facebook tur kaminda nos a ta mira rekordando sinku bia konsekutivo kampion. Awor ki ta rekordá sinkuenta aña ku e ekipo a lanta ta buta drama na Boneiru aki. Yoy Santiago, kua mas tin? Elvis Santiago, tempu dje grainan. Hambo, tempu na e Berjantico Emerenciana, kòrda bai i misa, kaba bai tuma brindis. Invitashon ta bai na tur e gran fanátikonan di di Juventus. So Juventus bai hasi sinkuenta aña di esistensia. Salau am e grainan den den e team di Salau. Alsi Anthony, Alsi Anthony, kòrda bosnan bai, bosnan mester a basha awa den biña, la e kos selebrá e sinkuenta aña, bai e protokòl pasobra ta bosnan a hasi ekipo di Juventus. Ata mi tambe mester bai, mi tambe pasa un rato den Juventus, un rato, tambe mester bai. Sí. Esei ta djaluna nan ta kumpli sinkuenta aña. Kisas Alipio por duna nos mas informashon riba e parti ei tambe. Mientras tanto nos ta wardando nos invitado ke el a bisa nos ke ta yega. E ta bin, nos spera ke ta yega. Nos papia riba e parti di bela, kosnan di bela ambo, windsurf. Sunfish. Tur e kos no a yega ainda no? Ok, laga nos tuma kontakto. Nos ta bai purba tuma kontakto ku Farley. Farley ta wardando nos yamada. Nos ta bai tuma kontakto ku Farley pa nos kombersá kuné riba tur e susesonan, tur e kosnan ku ta bai tene kuenta kuné pa e gran final di futbòl di FFB ku ta djasabra aki. Djasabra Real Rincon ta bai pa su di shete Campeonato nos tin Farley na liña Farley un feliz tardi bon bini den nos programa. Bon tardi, bon tardi Renny, bon tardi na bo radio tur oyentenan. Sí, Farley, nos ta cuminsa mesora. E siman ki nos sa cu ta e siman grandi caminda lo ta bay tin e dos gran finalnan pa loke ta trata campeonato di Boneiru. Mañan nos tin Juventus contra Vespo den Copa. Pa e Kopa di FFB. Anto djasabra e gran final pa wak ken ta titulá kampion di Boneiru. Kiko bo por bisa nos di e preparashonnan ku ta bai tin? Korekto Renny, mayan nos tin final di Kopa FFB. Preparashonnan ta kanando, nos ta bezig, karchinan a sali ayera. Sí, ansioso, hopi hende buskando karchi di tur dos dia. Ke mende mi ke bisa tur hende ku mester e karchi, buska bo karchi mas lihe ka posibel, pasobra nan ta bayendo mende pan kayente. Sí, e karchinan na unda nan por haña karchi kumpra for di awor aki? For di awor aki bo por haña karchi na Pòmpi Gasolin Rincon, Gas Express anto ku Bonaco. Ku Bonaco. Tseka na ofisina di FFB mes tambe nan por haña? No, no, na ofisina di FFB dor ku nos a hopi druk bezig ku e preparashonnan, nos a evitá pa Stroba e trabounan ku a tumando lugá na FFB. P'esei nos a parti nan diferente otro kaminda. Dus gewoon pasa buska bo karchi, dies dòler pa adulto, sinku dòler pa mucha, òf sesenta plus tambe sinku dòler. E prijs asina tur dos dia, anto tur dos dia lo tin lo tin animashon di un un grupo. Un grupo. Konta nos, kiko tur ta bai sosodé? Kiko bo por verwagt? Pasobra normalmente ora nos tin weganan internashonal, anto vooral esunnan final aki, FFB sa pone e parti di seguridat hopi na prioridat. Korekto. Pa final lo tin mas security, kòntròl na porta manera tur e otro weganan tambe ku nan a mak mei den kaya kuater. Anto bra souiso nos a wak e parti di palabra malu, insulto kontra refri, eseinan no ta, nos no ta asepta eseinan. E e parti e parti kaminda bo ta e publiko hopi pegá tras di e e pali golnan, vooral parti sùit. E parti sùit ta bai keda usá tòg? Parti sùit, e parti sùit si. Laatste laatste wega nan e e e tabata será pasobra nos no ta tin e drangek haltu nan kant di vèlt manera fuleo ta parti pero. pa wega di mañan ku wega di djasabra asina eseinan ta ei. Dus e tribune parti zuid tambe ta wòrdu abrí. Anto e parti di VIP? No, VIP si e aña aki no tin VIP. E aña aki no tin bai VIP? No, lastimamente e aña aki no tin no tin VIP, tur hende a bai gewoon den tribune. Tur hende a bai den tribune. E e tribune parti pariba esei no ta bai ta usabel e ora ei? No, no, esei no ta bai ta usabel. Ni pa invitado, nada? No, ni pa invitado. Ki ta motibu tras di esaki? E motibu pa pa seguridat, paso einan tambe hopi serka di e tantu e hugadónan anto ya e parti ofisialnan. Anto pa seguridatnan nos a evitá ku e aña aki nos a usa e parti di di e tribuna pegá ku e ofisial òf e hungadónan. Ok. Kiko otro mas tambe ku e fanátikonan por bai tene kuenta kuné den stadion? Loke ku tin extra mi por bisa, lo bisa nos tin un bar mas extra parti zuid. Mi ke sa ora di selekshon sa tin un bar einan. Ya sekuridat, ke mas tin? Lo tin Ultimo tabata ultimo tabata tin un vershon tabata kore ku ora ku bo drenta stadion bo no por sali bek pafó, bai pafó i bolbe drenta bek. Esaki ta tambe ta keda konta òf esei no ta riba mesa mas? Korekto, ultimo ta tinha pero mi ke sa nan a tapa e regla di esei pasobra nos ta tin un problema ku ya no ta tin a kos di kome paden pero ora nos kaba atende ku nos tin kos di kome ku tur kos paden anto e resi esei a sigui na figor Ku bo pero no por awor sali for di stadion. Ablief? E ora ku bo no por sali for di stadion mas e ora bai. Korekto, bon si paden si paden nos tin tur kos disponibel e ora mi ta mi ta mira e e e motibu ku bo por sali pafó di stadion anto bo lo drenta be. Bon ya mi laga mi laga mi hasi e pregunta ku hende ki dirèkt. Nos sa ku semper bo tabata tin fanátikonan di futbòl ku ta hopi lidiá ku futbòl sa bai ku nan garoshi pafó para hasi benta. Kiko esaki lo nifiká e ora ei? Ta p'esei, ta p'esei mi bisa ma te ainda awor nos ta kai de vingers paso claramente pafó nos tin hende ku a koperá tambe hopi serka ku futbòl. Dus ainda nos no kaba negoshá kuné pero manera nos kaba negoshá kuné mi kere si e ora e tambe paden e ora mi ta mira e motibu mas pa un hende mester bai pafó. Pa mi pa mi eerlijk. Ya, oke, mi ta spera ku e parti lo wòrdu reglá di un manera ku tur dos banda lo benefisiá di esaki den e parti aki. Pero pa mañan, bo último palabranan pa invitá e pueblo, fanátikonan di futbòl, di ekiponan tur pa nan bin wega. Korekto, pa mañan i djasabra mi ke invitá pueblo di Boneiru kompleto, fanátikonan di futbòl, Fanátiko di ekiponan manera Juventus, Vespo, Real Rincon, Flamingo yega na Boshi paso sowiso bunita futbòl lo bai tin, bunita final. Un final mi kere ku hopi hende no a verwagt fo'i un prinsipio, pero mi ta mi ta spera hopi hende t'ei. Dja bièrnè nos lo tin FMK, djasabra GC and Friends, ke men mas mihó hendenan lo un poke. Ok, danki Farley. Nos ta keda pendiente di mes Bos i Boneiru ta ke live streaming tambe, pero serka nos, nos ta lo desea pa tur hende bai stadion bai wak e wega. Si, danki Renny, danki na bo tambe. Ok, esei ta Farley ku nos a kombersá kuné, e ta di FFB, nan ta e parti ku ta dirigí e kampionato di Boneiru ku ta yegando na su final e siman aki i Mi ta invitá tur fanátikonan di futbòl ku ta biba na Boneiru ku bo no tin nada di hasi, niun motibu bálido, bishitá stadion. Yena stadion bala bala, apoyá e wega di Juventus kontra Vespo pa Kopa FFB pasobra ta e mesun level. Kòrbon e ganador di Kopa FFB ta topa e ganador di Campeonato di Boneiru den e Supercopa cu lo hunga prome cu campeonato hunga of durante cu e proximo campeonato ta hunga. Corda bay diasabra ta e gran final Real Rincon contra Atletico Flamingo. Mañan nos lo bin mas riba e parti ey. Mientras tanto nos tin nos invitado tambe den den nos nos tin un yamada, yamada cortico. Ya, e e Flarly a bai kaba, mi ta kere Farly mañan nos lo wak ku nos por duna kontesta riba e parti ku bo por bai ku bo mes stul paden tambe. Aya nan mi ta kere si ta e stul awendia bo tin e tipi stulnan di klap ki mi ta kere lo no ta un problema, pero esei nos ta laga nan den man di FFB por ta mañan pa duna nos mas informashon rondó di e parti ei. Mientras tanto nos ta sera nos liña un ratu pasobra nos ta bai ku nos invitado pa nos kombersá kuné. Den studio nos tin señor ta windsurf. Pero pa bisa bo eerlijk, sorry ku mi a interrumpí, pero semper mi a follow baseball, futbol si. Semper ta un sport semper ku mi a gusta. Nunka mi no bai wak men di kasi e finalnan pasobra bo sa mi ta un tiki manera nan ta bringa tin bia hopi anto mi no gusta Cu e ta bringa ora nan bay futbol. Pero e pero e e am sport nan mes am en general ta gewoon master ke men di. Ya la mas tempo ta algo di di Boneiru nos semper nos ta crea un un ambiente bo sa nechi y bunita riba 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 laman. E sport di windsurf ta un sport cu ta cu ta cu ta abo cu e plan cu e bela. Dus no tin un team bo tras tabata e team tabata e tur cos dus tur cos dus. E tin ku tin bo tras ta hopi bia. E mente ku bo kurason, ke mente kla, si si. No no, pero pa bisa bo eerlijk, beisbòl ku futbòl ta algu grandi na Boneiru. Mi a gusta wak mi chikitu tabata dun mee ku beisbòl. Las mi wak ku nan a manda un par di mucha tambe a Merka pa pa ki pa skol. Pa esun di skol di scholarship. Si, scholarship ku ke men ku tin i ocho nan. Pa mi ta algu ke men ku antes bo no bo ta wak nan fásil na Boneiru. Awor ke tin ke men pa mi ta algu ègt grandi ke men algu ku mi ta bisa Master. Bon, ami ta kòrda den añanan nobenta i piku nebe ora ku boso anda mucha. Sí. Boso anda mucha, boso anda tambe sali bai ku Boso bai Merka. Sí, nos a bai Merka na. Boso bai den bai kore den un merku tambe yama, su nòmber tambe yama ne Boneiru. Sí, algu asina sí. Bonaire, algu así paresido na Boneiru. Bai bai kue tur kos gana tur hende einan e kos a bira. Ku For di Patun Saragosa. Prome ke esei Patun tabata Patun tabata nos prome atleta ku a bai ke men komo olimpiada. Mucho mi ta kòrda abo. Nos ta race eigenlijk. Nos tabata race. Giovanni, Tilma, boso a bai race. Si, nos a bai race. Anto na Merka nos a pensa ku tin otro un kos tambe ku ta tin e skol di freestyle. Freestyle. Dus nan e ko kuminsá bin den nos. Anto einan bo sa bai den e ola nan na lak Na lak. Pero eigenlijk eigenlijk tambe ruman Tonky a bin ku e E parti freestyle. freestyle si. E ta mas den siña kosnan nobo. Nobo. Kosnan otro. Anto einan nos a stop e slalom race anto bai hasi e freestyle. E freestyle a bira grandi na un na aña noben na 2004. El a ègt manera floria. Dus nos a bai full den e freestyle anto laga e racing keda atras. Pero pa ami e ta algo cu ta mucho, si mi haci un cos so mi ta bira, mi ta haña cu e ta laf. Dus mi di mi ta bay haci back racing anto laga anto bisa haci dos pa pareu. E e temporada manera awor ultimo ki bo ta bay participa pa esun di slalom, e nomber ta un poco compli, sla, sla. Sla, slalom, si, slalom, slalom, si, si, slalom. Si, esey tambe ta un careda di estilo nobo tambe ta? Pasobra. Of e tabata existi tur tempu? E ta existi caba, pero sin e cos di bula e bui. E bui, ah, ok. Si, dus esei bin nobo na aña 2022, el bin nobo. Ja. Pero te na tin tin, e ta dificil pa bula e bui, dus cierto hendenan no por bula e bui, dus bo sa bo ta. Bo ta bai. Awor, awor, e motibu cu mi a invita bo ta net momento pa e parti di. Slalom, no sa ku bo ta bai bo bai kore diferente, bo ta bai afó trobe, un bes aki atrobe. Sí, sí, Italia. E parti di slalom aki, kon el a kuminsá serka bo? Ke bela, su mester bo papia di bela, di tamaño di bela, di bientu. Manera mi sa, mi a kuminsá ku ku freestyle, pero pa mi si mi hasi un kos e ta manera laf. Bijvoorbeeld si bo tin si bo tin talento den beisbòl i futbòl, bo ke hasi beisbòl, bo ke hasi futbòl tambe. E momento ku e ta bira laf pa bo, dus e e beisbòl, bo ke bai hasi futbòl, dus bo ta hasi bo ta bai krea un otro un energia den bo cosa mes. Enton mi di mi ta bai hasi racing pasobra mi ke ta mas den racing tambe ku ta algu ku ta mas moeilijk, pasobra bo mester di peso, si bo si bo no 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 ta pisa bo ta kore slow. Dus mi a bai gym serka Alison, mi di mester lo yena dies dies kilo, dus e tuma tantu tempu pa hasi e koe, dus mi di mi ta bai follow e koe. Hasi algo diferente ku por krea mas view pa pa mi mes eigenlijk komo komo persona. A dura mi dies aña. Pa mi a yena 20 kilo ariba mi peso ku mi tin kaba. Pa mi por a subi na e nivel pa mi por haña genoeg speed pa mi por kore kontra gana. Esei ta un eksigensia ku PWT. Ku ta determiná hopi bo sa gym tur dia, kome na ora, ful un programa. Ta ta ègt un manera nos a mira den kualke deporte ku ta profeshonal ku bo tin ku dediká tempu na dje. No ta pa loko bo ta yega subi riba e plan aki. Sin esei bo no ta yega, bo no ta yega. Bo mester ta motivá bo mes tambe eigenlijk. Anto hopi hende no ta no tin e koe den nan. Pero ami bo sa mi a bin for di Bonaire, mi lanta for di un famia piskadó. Bo sa mi ke mi ke hasi mas ku mi ku mi por a hasi. Entonces si mi haña chèns pa hasié, why not? Dus ora mi a follow e Racing Slalom den 2006, anto te ku ora aki tin mi ta bezig ku e Racing Slalom. Kiko bai robes awor aki ku e karera? Tin hopi kos, tin bo ta travel hopi, bo ta mi ta mi a bai bin bek dos dos bia di mes menos ku un siman. So mi a bai Fuerteventura bin bek tuma mi mi passport nobo bai bek atrobe anto di bia kore racing. Dus bo ta kansa dus mi tabata kansa di di bia bai bin kome kome bo sa kome kome malu anto yega bek mi a yega Tenerife anto e bel ku mi sa tin tabata muchu chikitu. Bo sa bo ta faya, bo sa ta falta un pedaso chikitu pero ya. Anto despues bira pa bai na Turkea, ma como ku nan ta kere a kore dos kareda pa nan hal in e esun di Tenerife? Si, pero Nos a no nos ta como nos ta depende di bientu no. Dus no tin bientu nan ta bota e racing. Dus bo tin e tambe e foil tambe esun ku ta bai riba awa asina. Mester tin un genoeg bientu pa hasi esei tambe. Dus nan a pusha pa hasi e foiling kaba pa hasi e fin. Pero net den imagina bo bo ta bo ta un siman na na Turkia un siman sin bientu. Pa si e esun di fin. Ke mi mental bo ta bo ta keda kansa tambe, ke bo ta keda wara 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 wara. E gastunan E gastunan ku bo bai kiko kiko dus no so hasi nada despues No por hasi nada. Anto e kita bai pasa ku e parti di slalom p'e aña aki? Eigenlijk nos a kaba kaba eigenlijk so ta nos a tin Fuerteventura, Tenerife anto ku Turkia. Anto ya ora e dos ta konta anto ta di seis overall di mundu. A man sali di sinku overal di mundu, anto ya asina nos nos kaba e aña. E ta kaba e aña asina. Dus a man ta sinku, ami ta seis di mundu. Ya. Awor tur e kamindanan ku bo ta bai Boneiru ta haña un kareda di PWA programá un dia di slalom akinan? Toevallig nos a papia ku Terence de Jong di Indebon. Nos tin un plan di di hasi asi pero e ta kosta bo 250 mil dòler pa bo hasi un evento asina grandi. 250 mil dòler. Pero kiko esaki lo nifiká pa Boneiru mes si bo bin ku un evento asina? Mi ta kòrda tempu di. Eigenlijk tabatin a kaba un aña, un par di aña pasá, pero bo sa. E merkadeo ta. E merkadeo pa Boneiru ta muchu chikitu. Mester na unda bo ta haña tur tur e sèn ei pa bo por generá pa bo sa si e ta si e ta worth it eigenlijk pa bo bin ku ne Boneiru. Ku ora bo ta biba bo ta biba na Europa bo bin ku KLM ta mil pik dòler pa e ticket sin e tasnan bo tin bia ku e tasnan hotel kiko kiko dus e ta bira un gastu grandi anto hopi hende no tin sèn pa hasi esei. Anto ku e sport di windsurf bo ta haña hopi sèn bèk. Bo ta gana sèn manera bo ta gana antes na hende. So oke si bo gana un event kasi kasi nada bo no ta haña. Dus pero nos nos a wak nos a nos a pens'é si ku Terence de Jong nos ta purba di push'é por ta aki dos aña por tas nos haña e fondonan ku nos por haña entonces si ta posibel lo ta algu bon si pa nos por hasi un evento aki na Boneiru. Pasobra papia tambe ta algu grei tambe no. Si, por ta bosnan komo e atleta kisas bo ta bisa bo no ta gana ese aña, pero e nomber di Boneiru si. Si, si, si. P'esei mi sa wak pa ami, wak, pa bisa hopi eerlijk, pa hopi aña kaba mi sa pa mi ese aña no ta algu grandi. Pa mi ta e E nomber di e Boneiru ku bo ta krese, krese, si. Pero bo ta drai riba e, bo ta bai riba e spin-off. Si, no, no bo ta bai riba e spin-off. Pero manera hopi na pensa ku mi ta hasi, ku mi ta Bai event so. No, mi ta hasi event, mi ta mi ta hopi mas den traha plan tambe, mi ta yuda ku den traha plan, mi ta mi ta traha bela, mi ta traha finca, mi ta yuda ku tur mi ta all all around. Awor aki mes mi ta bai Italia pa seis dia, mi ta bai develop e bela nobonan pa aña 2026, dus mi ta bai duna nan. Belanan di Tati. No, e ta un bel no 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 no. Asina eigenlijk si bro, mi ta duna mi ta duna. No, paso den futbol bo ta haña Messi den un futbol schoen ku su nomber riba dje, Si, pero nan ta usa bo nomber pa nan ta usa bo nomber pa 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 promote belanan si. Pero mi ta yuda nan kiko pa hasi pa hasi belanan mas mion pa otro aña. Pasobra aña kita tin hopi kosnan fout ku ku a bai robes, anto mi ta bisa bisa kiko. E koe tin kambia asina aki ni asina aki, dus mi ta bai hasi esai pa nan ora aki. Mane den e un dje karedanan, segun mi ta suna Tenerife, mi mira bo pone riba Facebook. Ah, bo ta, bo ta, bo ta unfollow si. Si, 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 bo follow bo. Si, anto mi ta mira bo buta ku si bo a kore ku un bela, bo a skohe nèt un bela ku no tabata ta adekuá pa e kareda, tòg bo a kore yega. Bo sa, e Kon, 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 kon bo ta deskribí e bisa, ah no, e bela aki ta e bela bon pa mi kore den e bientu aki. Pero pero wak, asina ke ta, bo tin, nan tin regla pa pa aña, pa guinan ku kosnan ku bo tin usa pa e aña. Bo tin kis tres bela ku dos plan pa aña. Anto bo no tin mag kambia bela den durante di e eventonan. Si bo si bo bisa mi ke un bela sinku, seis, shete pa e event event aki, e bela ku bo usa pa e otro event tambe. Bo kambia hasi e bela mas mas grandi. Bo comprende? Dus. Mi hasi fout di usa bela sinku, seis ku shete. Anto mi ta por a bai bela ocho sero. Anto e nan mas hasi malu. Pero ya, bo sa bo ta bisa bo ta bai Spaña tin tur dia tin bientu duru. E ocho bela bela ocho Pero asina mes ke beli mes bo no bo mester bo mustra bo no a kore malu si bo ta No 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 pero bo sa bo ta bo sa bo ta faya no bo ta bisa pero ya. No, mi ta comprende ki. Mi ta por ta ta hoki top tres hoon di mundo awor di normal, pero pero mas e fout chikitu mas e fout ku mas hasi ei mi a perde tur e chens di bai ta top tres di mundo. Top tres di mundo. Lo lo cual tabata mi soño pa mi por a bira top tres aña aki. E aña aki, ok. Pero mi ta sigui un aña mas si. Ya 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 ya. Pero ya si e bientu lo a acompaña bo na na Turkije. Si, pero bo sa mane mane nos nivel awor aki na na dus di Boneiru ta hopi alto pa bisa bo eerlijk como windsurfers. Pasobra nos ta nos nos ta chikito eigenlijk. Ta ami Amado so ta kore ku pa Boneiru. Nos tin dies guy di Francia, tin dies guy di Spaña, dies dies guy di bo sa kon nos ta nos dos so. E parti di e promove antes mi ta korda na Sorobon, Piskechi, nos ta mes tur tabata promove hopi hoben segun mi te hasta skolnan. Sí, sí, sí. Tabata bai ku fe ke muchanan por a bai siña. Kon esaki ta awor aki? E e ta mes un entusiasmo? Bo bin ku un bon punto. Bo sa, aña pasá mi a papia ku Terence in de Bon. Nos ta bezig awor aki pa pa kumpra 20 gear di windsurfing pa tur mucha por kore gratis. Esei ta nos promé stap ku nos ku nos ke hasi. Anto nos a wak kon esei ta bai develop den e temponan ku ta bini aki. Anto si tur kos bai bon, no kere pa otro aña nos tin ful un bisa ku ei ful un un plan un plan pa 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 trese mas mas mucha pa trese mas mas mucha Sorobon bes ku busnan for skol i ban Sorobon treinnan bla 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 Aktivá e parti pasobra bo ta tin el pero si pero bo sa manera hopi mucha a bin anto e e edat te kos e edat di bisa dies bai dieskuater ta fásil. Pero despues bo bisa bo sa extraña otro cosnan ta bay haci dus si. Ok, oyentes ambos nan por yama haci pregunta na nos invitado Tati Frans hunto cu nos den e programa awe. Tati, nos sa cu bo ta den e parti di comercio tambe, bela ta bo bida, lo mi pone el asina. Con ta bay cu e parti aki aya na Sorobon? Ta bai bon, pa bisa hopi eerlijk, nos tin, esaki ta nos di seis aña kaba nos ta bezig ku e ku e parti di business eigenlijk, di Frans Paradise. Ainda nada no ta konkreto ainda, tin nos a bringa e kaso di den korte ku Chai kontra kontra gobièrnu pa nan e vergunning ku asina, pero. Pasenshi. Pasenshi. Nos ta, mi ta hopi rustig. Hopi pasenshi. Si, si, mi ta hopi rustig eigenlijk. Pero kiko ke mi hasi? Porque mi grita na ba, na, sa, grita na gobièrnu tur dia. Kiko, Pues mi a, mi a kuminsá pensa van, pasenshi, laga kosnan bai manera mester bai. Si e mester pasa, e mester pasa, e no pasa, ya, mi ta wak kiko mi, mi por hasi. Ora ku bo bai afó, manera ora ki bo ta bai pa bo hasi propaganda pa e belanan nobo òf diseño di belanan nobo pa e próksimo aña. Kon e negoshi ta keda drei? Mi ruman Tonky ta yendo ku tres gai mas. Dus nos eigenlijk nos ta sinku hende ku ta traha na e negoshi. Dus pa bo bisa bo ku nos a ègt krese den e laatste sinku aña ta ègt un kos hopi hopi grandi eigenlijk. Paso mas ta krese mas hende paña trabou tambe. Anto nos business ta draai dor di hendenan lokal so. Dus no tin hende di djafó. Nos ke nos ke tene un negoshi lokal. Anto. Ya, nos ta lucha, nos ta nos ta kita E kabes parti kabes na turismo laira nan ta bin turismo serka ta bai boso. nos a hopi nan di di Merka eigenlijk, di Alemania, di di Japan. Dus e ta e ta e ta krese. E ta krese, oh great. Pero bo ta bo ta biba ku un ku un feeling di Tension, ki un dia feeling, ki ki dia dia bo ta si mi haya ta ku haña ta si komo si si mi si mi ta haña si òf no. Ya. Dus nos ta biba asina pero mi ta bisa tambe. Kua ta e risikonan ku bo por kore ku e ta stroba bo di krese awor? Pero esei mi sa, mi ta keda ku pasenshi, mi ta keda ku un speransa ku tur kos lo bai bon. Anto in the long run si kos ta bai malu mes nos ta nos ta por basi algu otro ku nos por tòg biba Den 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 temporada deporte. den temporada awor e gran ta focus hopi riba proyektonan ku ta eco Sí, sí. turismo. Bosan ta focus den e direccion ei tambe. Ora mi bai pariba mi mira bosan mi ta haña bosan ta hopi natural manera ora mi bai afo. Pero si bo wak bon, proba, si bo wak bon nos nos negoshi ta ta gewoon asina simpel. Nos tin gewoon un simpel un un hockey, Hockey, e bela plan belanan, den djenka, sí. kla. Dus bo ta bin solo bon, bo ta bo ta hür bo plan ku bela, bo ta bai kore, bo ta bin bek, kla. Si bo bon tambe nos no tin un bar i pon un bar. Mi ke invitá di tin bar pasobra bo tin un bar bo ta bo ta atraé otro turista, Otro otro turista, vibe. Otro otro mi vibe ke no. vibe ku tin ayabanda, mi ke vibe ku ta manera bo ta bin un paradise di Di sport di sport laman. di laman. That's it. That's it. Kon simpel. But i nan boso ta konsentrá riba solamente riba e windsurf? Windsurfing ku e e wing ei, that's it. Sí, esun ku bo ta tene bela, E anto e ta sali e riba sa nos tin, sí, sí, E sí. ta hopi gusta. Men ta kosnan simpel, ke men nos nos no nada ku ta daña medio medio ambiente, nada nada ku di esei, no, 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 no. Anto dikon nos nos no ta duna e oportunidat nei? P'esei mi sa bo no a. Mi ta keda ku ku pasenshi, mi tin mi tin speransa ku un dia mi lo mi lo keda kla por ta aña aki o por ta otro aña, pero ta tur kos ta depende kiko hues bisa na korte den november, dus sea. Ok, bin bek riba awor nos ta papia dje bela, e planki, ami mira un planki mane hanchu, un planki smal. Si, si si si, bo tin eigenlijk Kuater diferente plan des di e leusa di anchura. E smal ta pa bento duru, esun tin mancha ta pa bento mas mas suave, ke men e ta kambia depende e bento bo ta kambia e plank. Des mas duru, mas smal, mas mas ketu, mas mas hanchu. Bo tin tambe e plank di e foiling board ku ta es plank ta ta ongeveer un meter hanchu anto bo ta haña un foil di shin dies centimeter largu ku e ku e hala bo dje ei bo ta keda den laira bo ta bai. Dus Bo tin tantos diferente categoria di sport awor aki cu bo tin kies paso bo basa tur cos den un biaha no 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 e ta e ta Kende ora bo ta bay core careda nan nan ta bisao precies ki tipo di plan cu bo ki modelo di plan bo ta bin Bo tin evento dus bo tin kies bo ta bo ta haci e foiling of bo ta haci e fin slalom dus cada cada evento tin nan eigen disciplina di loke cu bo ke haci dus abo tin kies si bo ke haci foiling pero imagina bo bo sa e foil ta costa bo 8000 dollar. Pa e foil so, e ku abou di plank so, sin e plank sin e bela. Ke men si na bo, si bo bijvoorbeeld tuma full e gear, bo tin sigur un 12000 den bo man tene ku e bela, ku e plank, ku e foil. Ta e un gear so. Anto, Bo mester tin, bo mester tin sinku bela. Bo mester tin sinku bela. Sea. Dus imagina bo cuanto cen bo ta inverti of bo ta wordo di sponsor door di e prensa cu ta na bo e coy. Anto cu e duracion di nan ta depende. Na Boneiru solo laman santo kiyo kiyo ta ocho ocho luna maximal ocho luna nuebe luna caba ta tira afo. Despues ta tira afo. Pero e foil si bo si gusta pone dos aña pero e bela si ta ocho luna bo ta tira afo. E ta trata di un material cu ta hopi delicado dus. Den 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 ki. Klimaat bo ta gusta kore mas tantu? Boneiru brother. Klimaat di Boneiru? Boneiru. Dikon? Kiko de awa friu, Ma ropa. ayer tambe un gai un gai brikando bisando ki ey unda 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 otro bai ku kore mi di wak mi bai Estonia. Estonia mi ga Estonia ta den zomer so. Si. I den zomer na Estonia nan di ku mi bai bai windsurf. Sinku minuut mi mano ta gewoon blou blou pianan stek stek mi no por windsurf mas. Bo tin bisti paku pero e paki bo sa nos ta kustumá ku paku Paku, dus e ta ya. e ta den epoca asina ki ke mi bo ta choka pero Boneiru so sin yabu Boneiru ta e uniko lugar ku bo por dal bo short dal e koe bisti asi dan bai koe sea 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 Anto mi ta kere otro e otro koredornan internashonal tambe si nan yega Boneiru nan ta Na gusta. se hopi hende a bin nan bisa pero Pa biba nan a caro tambe no. Manera caro biba ora aki. Pa nan biba. Nan biba sea. Pero hopi nan a bin pa dos siman tres siman bin ta bai bai bek Italia bek of nan bek Spaña bek. Mi a bai Hawaii tambe ta ta un isla hopi hopi nechi. Awor ki bo mes ta kere mester por sosode pa nos akapará e tipo di profeshonalnan ei ku ta por establesé nan mes akinan pa kore? Nan tambe ta yuda den ekonomia. E ta un mixed feeling, paso bisa bo eerlijk, sea si bo si bo kustumá di biba na un lugá ku ta mas grandi, ku tin mas kos pa hasi, bo sa bo ta difísil pa bo bin biba na Boneiru anto biba den un isla ku ta hopi chikitu. Ami Hopi ketu. Sí, ya, hopi eerlijk bisa ami mes stima Boneiru hopi mes, paso mi a bai tur kaminda pero aki ta mi kas. Mi no por biba ningun otro kaminda mas paso mi a sinti ku mi no por biba otro kaminda, sea. Rei. Anto e koe mi haña, mi sa dor bia, mi por bin, mi por bai biba Spaña, pero mi a bisa of let aki den dos siman mi sa mi mi ke bin bek kas bek. Pero. Awor, awor, bo di bo nos yegando na e parti final, Tati, mi ta hopi contento cu mi tog mi haña un chance en audio programa prome cu bo bia, bo bole sali di biahe. Bia aki no ta pa careda, pero p'e aña aki mas lo no bai tin mas careda cu lo abo tin. Mi tin bai Italia mei mei di october, esei ta un evento mundial eigenlijk. Pero no ta kunda pa e punto di e loke nos a hasi kaba na Fuerteventura ku Tenerife ku Turkia. E ta otro un disiplina. Dus mi ta bai atrobe Italia mei mei di oktober pa un sinku dia anto kaba mi ta kla pa e aña aki. Ya, ok. Pero in the meantime mi ta keda bai bin si mi hasi yen kos pa mi pa mi pa mi pa mi pa mi sponsornan bla bla dus mi ta keda bai bin. Normal regata tambe nan sa pone karera. Mi no tei aki nan na regata. Bo no ta tei regata. Nunka mi tei. Nunka mi no tei. Si si. Ok. Pero mi tin pensa si di aki dos aña pa mi stop di hasi e koke enton pa mi bay kumsa dedica mas tempo na Boneiru pa mi por pa mi mes por Organisator. Organisa regata manera mi sa ta mira antes ku boto di piskadó bo sa tur kuné. Ya. Pa bisa bo e tin bia mi ta sinti falta di e regata di antes. Ta echt ta busa laman, piskadónan ta ku nan boto chikitunan ku e micro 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 boatsnan, sunfish. Sunfish. E kuné mi ta Bij sinti deze falta nos ta di dje. komprendé ku djadumingu aki mi sa bo ta na altura ku na kas di regata ta bai tin un evento di fundraising pa sunfish. Si si ma si si Si, ma nan ma si. tin barbecue, nos fe woki mi ke pidi tur hende bishita Ah si, berdad si. kas di regata djadumingu awor aki. Bai buska bo kuminda ku yuda, bo ta yuda e e bela pasobra si kuminda pa nan bai afó Nan tin tambe. un Sunfish World Championship Sí, pa somewhere nan toch? bai Sí, sí, otro sí. aña, anto nan Sí. ta organisá fundraiser. Tin Silver Bullet tambe ta toka bou, Bon, nan ta bon. toka panchi. Sí, eh, Ku tur kandela. ke men tur hende Sí. pasa na kas di regata duna hendenan di Sunfish un koperashon den e mundu di bela. Pasobra semper nos tin ku rekonosé ku den e mundu di bela Esei a pone Boneiru riba mapa. Plus tambe tin e futbol tambe di e djabièrnè mañan ku djasabra tin. Mañan ku djasabra. Tambe dus. Si si. Tin kaminda di bai pero djadumingu djadumingu hendenan di tin kuminda na kas di regata pa no henter pueblo di Boneiru koperá ku hendenan di bela. Shona nos yega na e parti final. Danki Tati pa bo Danki bini. brother. Mi ta spera Nos ku nos lo ta bai kombersá mas Si, si, bia si. mas over ku Sowieso. ora bo regresá bèk Si, anto si, si, kiko ta e si. plannan pa 2026. Keep me in touch. Bon, Danki. danki. Asina Shona nos a kombersá ku Tati Frans. Amo nan kita mi ta mira nan mucha mi ta bai sinta na laka ya no. Tati bo ta kòrda ku ahi? Mi ta sinta na parti. Sí, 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 sí. Mira nan bula ola mucho sin ki den ola grandi na hecho nan. Te mañan ku Dios ker. Onderlinge hulpshonan Kòrda bo, nos no, niun no sa ki ora nos no ta ei mas riba e planeta aki, e planeta Tera aki. Awèl, un mi ta konsehá bosnan, regla bo seguro di intiero na tempu, awor ku bo ta na bida. No bai sosegá laga Bai site, kasá, yu, famia, mama, tata, nan e keda ku debe di intiero riba bo. Regla bo intiero na tempu pa ora bo bai sosegá bo sosegá na pas tambe. Anto riba ta bai ser kendenan di onderlinge hulp. Bo ta yama nan na number di telefòn shete unu shete, 52 91, bo ta haña un jefrou, dos jefrounan ta. Bo ta haña Navimar y tambe bo ta haña Ella. Nan ta duna bo diferente pakete di seguro di intiero cu nan tin pa asina bo seguro ta bon regla pa dia cu bo bay bo ta sosega na pas. Punta Blanco Chicken Farm, Punta Blanco Chicken Farm tin tres galiña pa dies dòler so. Un mion kampaña ku tin na Boneiru ta e tres galiñanan pa dies dòler aki. Sigur, anto nan ta bin di empresarionan lokal. Punta Blanco Chicken Farm, win emerencianan na kabes, mira aki, Webu no por kaba, galiña no por kaba. Yama nan na number di telefòn 777 50 12, bestel bo tres galiñanan, sali bai pariba. Anto si bo no sa unda Punta Blanco Chicken Farm ta keda, ta segun ku bo ta bai pariba, bo ta tende gainan ta e e e galiñanan ta kanta kokokokokokokok kokokok dèk, nan ta poniendo webu. Anto den fondo bo ta tende kokoyoko. Esei ta e gainan. Kumpra nan pasobra bo benta nan den weya, nan tambe ta bira galiña galiña. Flamingo Heavy Equipment Flamingo Heavy Equipment ta di Robbie ku Willy. Nan ta duna bo servisio bintikuater ora pa dia for di shetor te den oranan lat di anochi, di djaluna pa djadumingu. Anto bo sa kua servisio nan ta duna bo? Ora bo a kabi kome ku bo a yena wc, burput ta yen, bo ta yama nan, nan ta bin chupa burput hasiel e limpi limpi bek. Magina bo, tambe nan tin e servisio di laba bakinan grandi, tambe nan ta duna servisio di loader, bobcat, vacuum, truck, backhoe, bulldozer, bo ke limpia bo tereno pa bo traha kualke proyekto, traha bo kas, whatever ku bo ke hasi, bo ke limpia kunuku pa bo planta pasobra temporada di awaseru ta bini aden, para ke tu Heavy Equipment, Flamingo Heavy Equipment di Robby Soliano ku Willy, yama nan na number di telefòn 786 25 55, 785 37 03, 700 64 79, einan bo ta haña nan. Anto ora bo ke tira vuurwerk, ta un hende tin ta tira show di vuurwerk aki na Boneiru. Konstantemente Rey Firework t'ei pa warda bo yamada pa e prepará un evento di vuurwerk pa bo magestral. Bo ta djis dal un call na 785 9360 y tambe 795 0370. Yam'é shete siman delantá p'e prepará tur kos pa bo show di vuurwerk ta tremendo. Si nos a comprende cu ta Rey Firework ta bay tira vuurwerk e dos dianan aki na Stadion Antonio Trinidad. Ke men di ora bo tende boom, praka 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 tur kos ta bay laire goe no kere cu ta na Medio Oriente bo ta no. Ta Rey Firework ta tira su vuurwerknan. Bo telefon a daña, mira aki, bo mira Tati ta consumi e banana, su telefon a daña, cu kico pantaya bira preto. Mira aki, meu Boris di cune, hibe iFix Technology, ay nan ta drechele rapido pa bo. E di, na unda ta keda? E di cune na Hanchi Ambuana. E di, Hanchi Ambuana? Hanchi Ambuana, mi ta un lugar mi conoce na Hanchi Ambuana. No, no e lugar, es un Banda di e lugá. Esei ta iFix. Ei bo ta bai, nan ta drecha bo telefòn pa bo mesora. Bo por yama nan na number di telefòn 786 33 33. Bo ta haña Sofi, e e i tambe Diego. Nan ta duna bo un servisio no tremendo. iFix Technology. Bo tin mester di ata ki? Mara ketu bo ke kap mata rònt di bo kas? Mister Sweeper rumannan. Mister Sweeper, e bo ke bari dilanti bo den bo kaya i nan asina aki? Mister Sweeper, mesora nan ta ofresé bo mashin di bari kaya, limpia sofá, nan ta laba bo tapeit, nan ta laba kliko, nan ta laba bentana, glas. E e m'a mira nan a bari e yerba tambe artifisial den Stadion Antonio Trinidad pone kla kla p'e weganan di mañan. Mister Sweeper, nan tin kla plug pa limpia kantu di kaminda, mashin di limpia kòlke zuiger, Zuiger, nan ta limpia bo auto tambe nan ta laba bo auto. Bo a shushé, nan ta lab'é pa bo. Anto nan ta importá diferente produktonan ku bo por haña tambe. Bo por pasa serka nan na Kaya Pos di Amor, number 22, òf yama nan na 700 09 53. Obersi Group Bonaire Obersi Group Bonaire, situá riba Kaya Grandi, nan number di telefòn ta 717. 8741, Nan ta ofresé bo tur tipo di kopia tambe si bo kier traha òf pasa bo potrètnan bunito asina aki riba un avir, adria, grandi. Tur eseinan nan ta hasiel e pa bo aya na. Obersi Group, nan ta keda riba Kaya Grandi number 72. Nan tin diferente otro kosnan tambe ku nan por ofresé bo. Manera por ehèmpel, nan por vergroot bo mapa di kas i tambe nan por plastifiseer bo mapa di kas tambe pa bo. Esei ta nan di Obersi Group Boneiru. Bo tin bòshi karga di ku tin ku bin di pafó? Ta un kaminda bo tin ku bai. Seka mi amigu Michel Boekhout aki. Pronto rekuperashon pa Michel Boekhout, segun mi. Anto tambe bo ta bai na Rocargo Services Bonero. Einan nan ta sòrg pa bo karga yega Boneiru direktamente. Nan di kuenta i pasa e porta aki ku a keda pegá na Jamaica, aya banda Trump un ke p'e sigui bin abou, e tin ku kambia di barku, mester hasi. No, no, no. Hendenan di Rocargo Services ta traha ku hendenan serio. Nan ta buska e barkunan ku nan por sa Ku fe ora ku e barku e sali fe kaminda bo karga ta, ta dirèkt Bonaire ta yega. Tende nan di Rocargo Services por hasié pa bo. Yama nan na number di telefòn 717 6502 òf pasa na Kaya Industria number 12 i buska moda pa bo trese bo karganan Boneiru. Anto awe ta ki no ta kome yu. Awe ta dia di kome Na e lugá kaminda e kumindanan ta mas saludabel. Awe nos ta bai Omira, shonnan. Awe Omira tin pa ofresé nos kabritu stobá, aros bruá, ribs stobá i sòpi di kabritu. Tur ta wòrdu sirbí ku sea aros blanku, aros moro, batata fresku asá, batata fresku alá sea su so òf ku spinashi, bèrdura i rebe Òf ku salada bèrdè. Tambe tin pia di galiña, pork chop i lomito. Esei ta e kumindanan standaard ku bo ta haña serka nan aya na Omira. Anto si bo ke bo ke pa nan trese bo kuminda pa bo ta e kaminda ku bo ta, bo ta yama e number di telefòn 796 28 26. Nan ta trese bo kuminda pa bo te kaminda ku bo ta. Un kos si, bo tin ku paga pa e transpòrt si. Bo ta paga pa e kuminda na Omira pasobra bo ta kome bon. Plus bo ta paga pa e transport pa bo haña bo kuminda na tempu. Kome na Omira shownan. Wak kara di Boris, wak kara di Rene, anto aki rato wak esun di nochi. Ta na Omira nos ta kome, ta p'esei nos kara ta yòn. Peters Distribution Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, Yama Ryan Minguel na shete djeshete seis kuater 46 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rapidamente di Peters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na 772 48. No pega kantidat pero pega kalidat. Max Sumter mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa bo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Corona. Si bo mester tambe chup pa bo tirenan, yama Gami libremente na 520 43 06. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita 5D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na 795 49 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or i mainta te ku sinku or djatardi. Omera sta bendé bo for di shetor i mainta, pastechi, kroket, tambe Johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na 780 28 80. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Mac Enterprises situá na Kaya Monseñor Nieuwind ta ofresé bo limpia beurput, portapot, plastic, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na 717 38 45 òf 717 38 48, tambe na selular 796 38 45. Stone Crusher NV di nos amigu Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid 6, ta ofresé bo pa por traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente 717 87 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. I no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe, di Hyundai, pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi modèl tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta masha gusta. No keda sin bishita Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur auto, spark plug, platina, condenser y punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter. Tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tire tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidráulico y nan ta representante di e tremendo zeta cu yama Valvoline. Loteria Pavo Real caminda semper bay bo ta un ganador. Bo tin pensa di purba suerte awe? Masha dia cruz ta bou. Mi ta recomenda bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa cu awor aki bo por swipe tambe na tur kantoornan di Pavo Real, tanto Rincon y Playa. 10 kantoor di number rond Boneiru y ke mesun amabilidad ki e mesun smaak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nomber di Loterias Pavo Real. Pa bo por tank trankil, pump station Rincon, gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tin zeta pa motor, tanki, gasolin komo di gasoil. Yama nan na 717 63 66. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Bo mester algo pa bo bisti nèchi? Mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita? Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes. Nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zeven desk, tayó, bestek, grill, pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe? Divorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di divorsio. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo Party Rentals. Kriabon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kriabon. No lubidá, nan ta keda kaminda ya tobako. Union Mini Market a risibí fruta i bèrdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki Kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete 17 22 78. Bonera Grill di nos amigo Mike, bo mesa. Bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Bo a cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi, na Caya Betico Croes. Einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Pastechi Edward, pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno einan. E ta bon, hopi bon, e ta come bon. De truck riba Malecon Colo Berde tin e mihó variashon di pastechi i Johnny Cake nan ku ta keda prepará e momentu ei bo dilanti. Nan ta di bra bra brum brum, ba pidié. Bra bra brum brum, bo ta kla. Pastechi kòp na beef. Tin karni ham keshi. Pastechi karkó, pastechi piska, he e. Johnny Cake i seafood, Johnny Cake i karkó, Johnny Cake ku rookworst. Nan ta di bra bra brum brum, ba pidié. Bra bra brum brum, bo ta kla. Abrí di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitá di ocho di mainta i riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi ku e gyros, shawarma i saté di shrimps. Number di telefòn, 795 28 99. Ya bo sa, ta pastechi and more! Nan ta di bra bra vrum vrum. Awe mi ta bai drecha mi kurai kas ku diferente mata di berdura i tambe yerba pa mi por kuida mi salú. Na unda mi por haña mata i berdura? Na Green Label. Nan ta keda na Kaya Industria 28. Nan ta drecha bo kurá, nan ta dekorá bo kas paden i pafó ku tur tipo di mata i tambe nan flornan. Nan ta drecha bo kurá i kas laga e keda bunita bunita. Green Label. Chip of swipe i djis dal bo smile. Pago safe ta importante. Chip of swipe tur montante. Chip of swipe i djis dal bo smile. E ta fácil, sigur i automático. Ora di paga por swipe pa mi ta safe. Mi ta chepe tur caminda. No tin no di cash o tin cu chepe. Chip of swipe i djis dal bo smile. Di MCB. Meinta media, atardi anochi tur caminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Boneiru y Antia ta sostene e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi y chikitu e radio ki semper ta bon. Un palabra di gratitud na tur esnan ku ta den virtud, saliendo for bao di yugo di opresion i esclavitud, formando nan mes un bario, establece i edifique mundu nobo a tera corra ta e nomber ku nan dun'e. Meinta media, atardi anochi tur caminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Boneiru y Antia ta sostene e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi y chikitu, e radio ki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe dja huebs, nos ta 28 di di con ta bisa di augustus, bo sa cambia di fecha cu dia cu esey asina bo ta bruha. Pero oke, awe nos no no no, awe nos ta cera nos ciclo di diputadonan cu diputado Clark Abraham, natural nos acercamento di dje ta otro fecha di otronan pasobra e tabata mas largo den e e funcion como diputado di e actual gobernacion. Clark, bon tardi, bon bini cerca nos. Danki Nochi, un felis felis atardi, danki pa invitami. I si, dia di Boneiru ta dia seis september Nochi. Danki, mi ta aprecia cu bo ta ta confirma, ya mi ta brua. Ya no no se brua den fecha Nochi. Seis ta seis, osea mi ta haci ayo ocho december, como mi sa brua cu mi tin cu haci dia shete of dia nuebe. Bon. Abo te es mi a bisa un aserkamentu di otro pakiko so bo bo ta den funshon. Sí. Un aña i dies luna bo ta wak bek riba un periodo ta kolegial pero bo tabata enkargá ku un un a bisa un responsabilidat spesífiko. Kon bo ta mira e bek? Satisfecho? Bo ta sinti ku bo a logra? Kiko bo a logra? Kiko a pega? Kiko no a. Mi ta kere bo ta hasi un hopi un tremendo pregunta den esaki. Laat mi bisa asina aki si tin logro sigur mi lo bai den mas detaye di esei tambe. Pero mi ta kere ku falta hopi trabou pa hasi. Mi ta kere for den elekshon nos a indiká esaki ku e ambishonnan ku nos tin di e e ruta ku nos ta kere ku Boneiru mester tuma no ta algu bo logra ni den kuater aña te pa bo logr'el den un aña i mei. Pero tin sierto basenan di fundeshi ku a wòrdu pone, no riba tur e portafeuyenan ku bo ta tin pasobra bo ta purba tòg pone sierto Infasis i prioridat kaminda ku por. Wak ta ta bintikuater ora nos tambe tin den un dia, ta shete dia tambe nos tambe tin un siman, ta 52 siman nos tin den un aña. Dus bo konosé bo limitashonnan. 100%, tin ora nos ta buska e limite di limitashonnan, pero bo sa esei, pero tin sierto areanan si ku bo ta mira ku nos por a bota sierto fundeshinan ku ta importante, tin di nan tabata areanan ku tabata tin kaba, pero mester hasi sierto ahuste pa tin un fundeshi. Tin sierto áreanan ku nunka ta tin atenshon ku nos a purba pone nan pa nan tin atenshon. Anto algun mi por menshoná e parti di nos diálogo representashon regional pero tambe ku Hulanda ku e fundeshinan ta pone awor ku ta yega e fase di uitvoering pa entre otro representante na Hulanda, na Europa etcetera ku nos tin un tiki mas base pa nos relashonnan den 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 mundu, la mi a mi asina, pero no solamente Hulanda ku Europa, pero regional anochi. Nos ta bloke ta wak Europa, wak Hulanda, pero nos ta lubida di fortifiká nos Kòrsou, Aruba, Eksakto. Kaminda nos ta biba, nos rumannan. Un otro parti tambe mi por menshoná ku semper nos ta papia, pero nos no ta duna e e e balor na esaki, ta entre parti di nos diaspora. Nos ta un isla, un di e e e Situashonnan ku nos tin komo isla ta migrashon, migrashon di bin pero migrashon di bai tambe, imigrá i emigrá. Anto esei ta un echo. Ora nos hóbennan yega sierto edat, anto eseinan esnan ku ke sigui un edukashon formal mas avansá, nan ta te ku e momento awe ainda obligá di sali nos isla. Anto e pregunta ta, Ora nan bai ta kon nos ta mantené kontakto ku e diaspora boneriano ku tin pafó di Boneiru pa den forma e kon nos por involví nan den e desaroyo di Boneiru i tambe usa tur e konosementu i kapasidat ku nan tambe tin pa yuda pa Boneiru bai un área mas mihó. Ta un di otro áreanan ku nos a buta basta un un énfasis riba dje i alabes e fase ku ta bin su tras. Bo diaspora, anto remigrashon. Kon bo por sòru pa e talento, konosementu i nos hobennan por yega bèk Boneiru? Pa dis duna un yapa di un par di e kosnan ku ta tin. I na otro banda e parti di mes e la mia mele fundeshi di gobernashon ku ta un maneho finansiero sano ku mester di sierto basenan pa por hasi esaki. Anto mi por duna un ehèmpel den esaki. Hoy bia nos ta skucha, so mi sa ta un tópiko ku ta wòrdu papiá, sí, pero tin onderbesteding, tin sèn riba ka. No ta departamento di finansas ta esun ku ta hasi e trabou. No, e ta paga e trabou ku ya. E ta paga e trabou. E trabou ta wòrdu hasi den e direktoradonan ku tin e tareanan di trabou pa hasi. Finansas ta administrá i paga. I ta p'esei bo ta bisa, ke ta pasa ora bo tende CFT ku kiko nan ta wak financieel beheer, tur hende ta wak mesora na finansas, un diputado di finansas no tin problema ku esei, pasobra bo ta karga e responsabilidat di e maneho finansiero, pero e e e kousa di En todo caso, overbesteding of onderbesteding ta den e directoradonan cu a pronostica cierto inversion anto no logra nan propositonan. Y basa esey awor ki tin un fundeshi pone tambe cu un borgingsplan financiero con bo ta maneha esaki y con bo ta pone e directoradonan den posicion pa nan por cumpli cu e responsabilidad tambe di cu nan tin, de pronosticonan cu nan mes ta duna, di trabounan cu nan ta duna. Tin e parti di acapará e departamentonan, directoradonan pa nan por haci esaki mas mihó. Anto awor ki trabou ta pa mas bien den directoradonan pa sòru esei. Pa duna un ehempel simpel, den aña binti 24, Gobierno di Boneiru den su totalidad, Gobierno di Boneiru tin tres, bo por bisa, subbegrotingen. Bo tin e begroting ku ta yama bo exploitatiebegroting, esei ta bo presupuesto regular. Esei ta e entradanan di belasting i entradanan di vrij uitkering ku tin ku. Konseho Insular i Gobièrnu mes por bisa esaki ta e prioridatnan ku nos ta pone, esei ta alrededor di shen mion. Banda di esei bo tin e parti di un bestemmingsreserve, ke nan fondonan insidental ku bo tin ku bo hinka nan den sierto reservanan Un pa pochi warda nan por stay nan. Eksakto, òf pa invershonnan dikon pasobra gobièrnu di Boneiru no por fia. Korekto. Nos ta e úniko tres entidatnan den e konstelashon hulandes ku no por fia. Oke. Boneiru, Saba ku Statia úniko tres. Di tur e sinku shen ku tin, Nos ta e úniko. Anto e echo ku bo no por fia ta nifiká ku no tur ora bo tin akseso na kapital, anto bo tin ku por traha dam wanta awa pa den momento ku tin sekura ku bo por hasi sierto invershon. Oke, kòrtiku riba e fiansa. E fiansa ku bo por hasi ku nul rente, kon kon e ta funshoná? Via di un ministerio, e ta bisa ku bo por hasi renteloze lening, pero renteloze lening bo por hasi solamente na Rijksoverheid. Bo tin ku pidi Rijksoverheid, pero hoy bia ki ta pasa, e ta hopi kompliká, pasobra e ta defendé di e ministerio, uno ku e ke, dos ku e tin e sèn. Na bo ehèmpel, si nos ke drecha nos kayanan, e tin onderzoek hasi, ta kosta mas o ménos shen mion pa nos djis, no no drecha, pa nos restrukturá, rehabilitá e kayanan, tur, tur e kayanan. Si nos ta por a fia, imaginá bo bai na un banko, anto bo ta bisa el'e, bo sa, mi ta fia shen mion, mi ta paga bo den binti aña. E ta bai sali ku ta sinku, E shen mion bo ta sinku. paga shen binti bèk, bo ta paga. Eksakto, bo ta paga sinku mion pa aña, awor a bira sesenta, seis mion pa aña, pasobra bo a paga interes pa, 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 pa bisa algu. Seis mion pa aña nos por paga, pero mi por drecha e kayanan awe, anto pag'ele binti aña largu. Nos situacion ta, mi tin cu spaar 20 aña largo pa mi termina tur e cayanan. Anto ta un acercacion completamente diferente. Anto Tur un pida mundu sine bo sitio. poña na IRB? No, pasobra nan ta bisa bo nan no tin shen mion. Ok. Nan ta para garantia p'e tampoco? Tampoco. Oh. So nan si por a fia. Si, enton Nan si para por a garantia. fia, anto duna, no, so nos no mag di No, fia. no, no, mi sa, mi sa. Nan lo tin cu fia, anto duna nos, pero esey ta e discusion cu tin. Bo ta mira cu tin un acuerdo haci tambe 22 di april Sí, 2010, 2010, sí. caminda ta para den dje, pero te awe Reino ta nenga di cumpli cu esaki. Sí, mi a comprende. Dus, mi ta djis purba splica e situacion, anto bo ta haña bo e ora y bo tin cu Traha dan wanta awa pa na e momento ku bo mester hasi invershon ku bo tin. Banda di esei bo tin e lei finansieronan ku ta indiká tambe ku bo mester tin un weerstandsvermogen basá riba bo risikonan. Esei so ta suma na un total di 22 mion ku bo mester tin den reserva. Banda di esei bo tin e otro ku ta BU, bestemmingsreserve, sorry, bijzondere uitkering. Esei ta fondonan ku destiná, eksakto, nan ta bisa bo tene aki bo ta haña tantu sèn, anto e sènnan aki loke ke sea. Mayoria bia un bestemming, un bijzondere uitkering, bo ta haña e montante den un tiru, ken bo ta haña un ka Ku binti kuater bòter di awa, pero no bisa bo esaki ta pa henter e aña aki. Pero riba bo buki e ta mustra ku 24 bòter di awa bo tin. Anto wak wak kuantu awa nochi tin na kas ya bo nochi no usa e awa, pero bo a duna mi pa henter aña. Mi no por usa el den un tiru pasobra di otro aña mi mi tin nada pa invertí. Anto den buki no bisa bo, hey wak kuantu sèn bo tin riba kuenta. Pero kònchale ta bo sta krea e situashon tambe. Pasobra di e doshen miyon ku gobièrnu di Boneiru tin, shen miyon mas o ménos ta asina. I 2024 e resultado total, ken ku e tres presupuestonan ei, bestemmingsreserve, exploitatie, IBU, tabata 22 mion. Di kual 12 mion tabata na RNO, shete mion tabata na Samenleving en Zorg. Di 22 mion. 12 tabata no usa. No usa na RNO. Di e dos directorado. Incluyendo, esaki ta tur tres no, incluyendo BU. Mi tin cu bisa cu e gran mayoria di fondonan no usa tabata BU. Si. Zowel na Samenleving en Zorg y RNO. Pero di e cuater directoradonan cu tin, Toezicht en Handhaving, BNO, RNO cu Samenleving en Zorg, di e 22 miyon cu ta tin na onderbesteding na dos 2024, 12 tabata na RNO, 7.6 tabata na Samenleving en Zorg, ku ta suma un total di 19 pa 20 mion. Sí, korekto. Awor ku nos a kaba traha e borgingsplan na Finansas, ku e proseso kon nos por akapará e direktoradonan, e meta prinsipal mester ta kon e direktoradonan ta manehá, kon nan presupuestá ku nan ta bai ehekutá algu ke ta sosodé tambe. Anto esei ta e e e e e challenge nobo. So n'e momento ku bo haña bo ku RNO no lo tin un onderbesteding di 12 mion, pero nan a kumpli ku nan presupuesto i Samenlevingszorg no lo tin un onderbesteding di 7.6, anto bo tin problema ku bo financieel beheer. Ku onderbesteding. Un pregunta kortiku pasobra e ta poko kompliká, mi sa si hopi kompliká. Un pregunta, dos pregunta òf un un dos eigenlijk. Unu ta mi e impreshon ku ta krea pero e otro real. E BU di kualkier topiko ku bini ke ken ta maneh'é? Unda esei ta bai? E ta e ta na disposishon di e direktorado Of kada bia e tin ku pasa un proseso trobe. E ta hopi kompliká. E ta hopi kompliká den sentido aki. Tin un ora den nos aparato tambe tin prosesonan ta pasa kompliká. Hoy bia un afdeling mes of un direktorado den mes ta kuminsá kòmbersá ku Hulanda etsetera kiko kiko, manda karta, tin ora sobrá di BC no sa, finansa no sa, pidi sosten finansiero pa un tarea, pa nan kumpra kòfi. Awor opeens Finansa ta haña un beschikking bisa tene ki ata dieseis miyon kinan na e próksimo kuater añanan pa tarea X. Bo ta haña e beschikking i bo ta haña e sèn mesora. Manchi mi ke separá dos kos, bo tin bo buki finansiero, bo tin bo likides. Pasobra mi por haña e beschikking, no haña e sèn ainda, pero mi por begrote alvast pasobra bo tin un garantia ku e sèn lo bin. Den bo maneho di likides e ora bo tin wak ki ora bo ta kobra e sèn. Bon, meskos bisa asina aki, bo bai banka hasi un fiansa, nan ta pidi bo bo salaris bo bo salaris slip di ultimo tres lunanan pa nan tin un garantia ku e sèn ta bin. Nan ta bisa bo tene ki trese shen miyon riba bo kuenta banko. Pa bo su komprende e diferensha. E beschikking ta e salaris slip, e kontrakto di trabou indifini. Bon, bo a haña e montante. E direktorado ta e ta responsabel pa maneha e BU. So el a traha palabrashon ku e ta bai hasi tal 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 resultado. Awor kiko e mester hasi? Abo sa mihó ku tur hende no hachi den esaki, gobernashon ora bo traha un presupuesto, bo no traha un presupuesto pa un aña. Bo ta traha un meerjarenbegroting. Anto e meerjarenbegroting lei ta stipulá asta semper den bo presupuesto bo mester tin e aña anterior, e aña binidero, anto tres añanan siguiente. E dilema ku nos ta hasi hoy bia ta ora mi a haña e ka di awa ei, mi no splika ku e luna aki mi a usa dos, otro luna, den kaso di meerjarenbegroting, mi a haña un akuerdo pa dieseis miyon, kuater miyon, ocho miyon, nan no ta mustra bo, mi ta usa dos miyon e aña aki, kuater otro aña, tres e aña despues, kon mi ta ehekutá. No, kiko nan ta hasi hoy bia, e mesun direktoradonan, nan ta kohe henter e dieseis miyon bo tin e presupuesto pa e aña aki, loke sobra, nos ta wak otro aña atrobe. Pero esei no ta presupuestá. Tene palabra bro no. Pre-supuestá. Bo mester antisipá kiko bo ta bai hasi i no tene einan anto na kaminda nos a wak. Esei ta trese un par di otro komplikashon kuné. Den práktika si e shon di direktorado ke paga sèn ora e subi riba bisa aki un Henter e montante t'ei. E ta mira e montante of e no ta mir'é. No, henter e montante t'ei. Pero ki ora e ta bisa mi no a mir'é? Por ehempel ku e ehempel ku ta tin diskushon di e 1300 di di subsidie di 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 energia. E tabata t'ei, e tabata verplicht kaba. Si, pero e e por pag'é. Dikon e no por pag'é ora ei? No ta bèrdat ku e no por a pag'é. A mi komprendé de No, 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 no. Ke no ke no por ta ki a pasa E montante ta t'ei. Mester a reservé, a reservé verplichte, solamente e pago atrobe ta wara ta wara e ultimo informacion pa haci e pago na web. Finanzas nos a verifica e koki a yama puntra web, web di no tin nada ainda, nan ta cabando hunto cu e directorado mes cabando e lista pa sa ta ken mester bini remarke etc. Esey ta. Unico cos, unico cos cu a pasa ta ta cu Prome ku per sera ya rekening unda e problemanan tin tambe tin ta, laat mi splike asina aki. Pa mi por habri un buki, mi mester sera e buki prome. Correcto. Right? Pa mi habri un aña financiero binti 25, mi mester a sera binti 24 pa mi sa kiko e eindstand ta, pa mi por defini kiko e beginstand ta bira. Bon. Si nos ta Presupuestá ta premirá tambe. Si normalmente bo tin komo un direktorado of un afdeling un bestedingsplan, pasobra bo a bo ta sa kaba ke bo ta pensa di bai hasi e aña aki, bo a traha henter bo bestedingsplan, esaki ta e tareanan ku mi ta hasi etcetera etcetera, bo ta kohe montante e ora ei, bo ta kuminsá reservá nan na e momento ku a akordá esaki lo bira verplichting, ora e faktura drenta ta paga ta paga mesora. Kiko ta pasa oye? Mi ta duna dos ehèmpel, pasobra el a pasa dos bia. Den binti 24 anto mi a komber di dialogá ku hopi bia ku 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 koleganan pero ku diferente otro ambtenar. Binti 24 den promé kuartal nos semper tin mi a wak bo ta post poko dia tambe bo tin uitvoeringsrapportage. Right? Kada kuartal bo tin uitvoeringsrapportage. Nos ta yegando fin di promé kuartal na binti 24. Mi tabata diputado di Finanzas, mi ta haña e promé aanzet kiko nos uitvoering ta ta. Mi tabata mira e tempu ei, paz descanse señor Michael Pieters mes tabata na bida, e tabata director interino di RNO. Mi ta kòrda mi ta yega den meeting di BC, mi ta bisa rumannan esaki ta e stand van zaken, nos tabata mira ki bo ta hasi den maneho finansiero, nan ta kohe kiko e directorado a bisa ku nan ta bai inbertí Den durante di aña bo ta partia den kuater mochi igual, ke men ta nifiká ku pa e kuartal aki bo mester ta por lo ménos akinanan pa bo por mantené e responsabilidat ku bo tin. No ta nifiká ku el a wòrdu pagá, pero por lo ménos bo a reserv'é pasobra bo sa ku e gastu ta bin, pasobra bo a pidi sèn ku un propósito. Pa usa un ehèmpel, den e kaso di RNO, nos a yega, no, nos a, no, mi a bisa tene ki hopi simpel, si nos yega anto bo suppose di a inbertí 100%, tur lokual ku bo ta bou di norm, nos ta haña nos tin ku rome af, nos ta kit'é for di dirèk pasobra bo no ta bai us'é. Nos ta dun'é un otro prioridat kaminda ku sí tin un nesesidat i doló ku tin plan pa ehekutá. Pasobra no lubidá, gobernashon ta nifiká hasi eskoho. Semper bo tin mas kos ku bo Lo mester hasi of ta desea di hasi ku bo tin fondo pa hasiel. Anto por ta un proyekto bo no tin fondo pa hasiel awoki. Bo a schuiven uit pa hasiel otro aña ki dos aña, pero si aparentemente tin fondo ta bin liber pasobra no tin ehekushon, bo por duna un otro prioridat pa si a sosode. Bon, e e diktado ta ta den e aparato, ruman, si bo tin onderbesteding nos ta bai room af. Mi ta kòrda mi amigu Peter sey mami di, oh bo Abraham no hasi koi, no bo pasie, dame un chèns laat mi regel koi. Dikon? Er no n'e momento ei tabatin un uitvoering riba e promé kwartal di binti binti kuater di diesshete porshento di shen. Di shen ta nada. Diesshete porshento di shen. Eigenlijk mester tin mas o menos binti sinku porshento. No, e mester tin shen, e mester tin binti sinku porshento, e mester tin binti sinku porshento, pero mi ta yama e binti sinku porshento e shen, e ta tin diesshete. Dus basá riba binti sinku porshento ei, diesshete porshento di e binti sinku e ta tin. Pero mi a por basa esaki un siman of ta dos siman prome ku a sera luna. Ya pa mi avisa na ruman esaki akinan bo ta awoki, tal kos ta bai pasa. Bo por imagina bo ku den un siman di tempu e uitvoering a subi di diesshete bai 73. Anto e ora e nochi ta mustra bo no ku ta hasi nan ta hasiel, nan no tabata tin kere sistema. Nan no tabata kana e proseso. Anto ki dikon esei ta importante? Bo no por maneha òf goberná si bo no por atministrá. Si mi si si dòkter no por haña bo pòlslag en sa ku bo ta salú òf nò. Na e momento ku dòkter yega bisa un tin pòlslag aki ta problema tin nochi. Dus pa bo por goberná, pa nos por raportá, mi mester sa ki ta pasando tòg. Awor bo no por goberná den BC, ta nifiká Of el empió ainda. E afdelingshoofd teoreticamente no por wak kiko pasa den su directorado of den su afdeling paso entra den sistema, ta nifica cu e directeur no por mira, ta nifica cu e algemeen directeur no por mira, ta nifica cu BC no por mira, ta nifica nos no por raporta na raad tampoco. Dus ta cosnan masha basico cu ta crea cu e maneho financiero tin su su efectonan negativo y cu bo no por stuur na tempo cua prioridad bo por haci of no. Den e borgingsplan nos a stipula ripití sierto área di proseso, pero tambe un di e partinan importante ta si bo tin deseo di un direktorado òf un afdeling bo mester akapará nan pa por ehekut'é tambe si. Anto esei tabata parti di e borgingsplan ku a purba hinka den otro i tambe awoki un di e propósito ta, ta p'esei mi a pidi tambe pa hasi reportahe, mi a haña un reportahe te ku binti binti, before binti binti dos bin dilanti Kon e trayekto di onderbesteding ta i na unda e problemanan fundamental ta pa nos por atendé ku esakinan gericht. I manera mi ta indiká, den henter e aparato gubernamental e dos direktoradonan kaminda ku bo ta mira mas bien ku e ta un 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 reto struktural ta den e direktorado di Samenleving en Zorg i direktorado di RNO. Einan mi ke bisa dos kos tambe. Bo mester komprondé anochi pa duna un ehèmpel pa binti 25. A bini bini kuater e presupuesto total di OLB tabata alrededor di doshen miyon, di kual 76 miyon ta na RNO, 64 miyon ta na Samenleving en Zorg. Awor si bo kue nan dos huntu, bo tin 70% di henter e presupuesto di gobièrnu di Boneiru, ke men si bo solushoná sierto reto einanan, Bo soluciona un gran parti di dilema. Pero mi por pone link mesora, mi ta bay cera esey prome, pero mi por pone link mesora. Si mi scucha CFT, anto mi ta bay ainda mas pa splica cu tanto cen a sobra, tanto cen tin den reserva, etcetera. Nos ta na luna di augustus. Bo ta bo a tuma RNO, si nos ta papia kratu, un di bo a kabi bisa un di e direktorado ku ta gasta mas sèn òf ta tin Ku tin mas sèn disponibel. Tin mas sèn I ta disponibel. mante anto anto ta sobra mas sèn ku tur. Ta RNO, kiko tin den pipeline òf ta bai pone den pipeline ku den e kuater luna aki por hasi algu tangibel pa hende mira? Bla mi splik'é asina aki, den te ku e di dos raportahe. Di dos raportahe, den e lokual ku RNO tabatin disponibel pa henter e aña, RNO su prestashon tabata diestres por shento. Diestres. E mester na sinkuenta. I p'esei tambe, por ehèmpel, tin vários BU tambe, pa RNO sigur BU ta un gran parti di su finansiamentu. Tin vários BU tambe, anto algun di e BUnan ta tabata fondonan disponibel pa por invertí den karetera. Infrastruktura. Meerjarenonderhoudsplan. Promé kos ku a mi a pidi den momento ku mi a haña e responsabilidat di esaki pa trese tur esakinan en kart, kuainan ta ehekutabel mesora, kuainan falta fondo adishonal pa kaba nan, pa nos termina e lista ei i di dos tambe lo mas pronto posibel pa mi parti henter e lista ei mester por lo menos wordo aanbesteed e aña aki antes nan ku por kuminsá kuminsá mi tin ku bisa habiertamente bo ta yegando den fin aña ku mester tin bouwstop tambe pero en todo caso tur mester a wordo gegund uitgegeven inisiá kaminda por inisiá anto en todo kaso pa nan ta den e transkurso di di kana anterior den sentido ku en todo kaso esakinan ta verplicht atendé ku nos lo tin un realisatie basá riba esaki. Pero bo tin lo bisa public investment den e área ei ku bo ta bisa den e último kuartal di aña pasobra awor ta di tres por ahí ta tin falta di kuater ku ta bai mira visibel ku e sèn mi sa ta kuantu tin. Sí. Ku ta bai usa, sea Sí. ta rehabilitá, sea ta kaminda nobo, sea ta whatever. Sí. Un kantidat tur ku bo menshoná ei, tur un tiki, mi tin ku bisa di delantá tambe si no ta nifiká ku tur lo ta kla ei, ke No, tampoko no, si, no. pasobra tin proyektonan mas grandi i di mes sierto kosnan ku tabata andando kaba ku mester kaba terminá, por ehèmpel e proseso pa drecha e waf di piskadó i vários otro área, drecha amplia di dos fase di parkeerplaats i sierto ahuste tambe No lubida ku den e Centrum Visie e intencion ta ta caminda cu a traha parkeerplaats ta Brion Kazerne ey cu lo bin luga tambe sitio cu bo por e parkeonan di e busnan di tour y tambe e hendenan cu ta opera den e parti di cruz pa evita cu bo tin congestion den nos centro. Dus si, varios de pidanan ey y tambe cierto otro cosnan pero esey ta cos nochi ta bisa mi a pidi prome pa nos wak kico tin den MUP. Pasobra si bo tin e fondonan disponibel. Den kaso aki segun mi e ta entre seis ku ocho miyon pasobra tin diferente MUP tin un par ku resun tiki sen. Si prome kos ku bo tin ku wak ta prome ku mi por komprometé e proyekto mi mester wak si den e palabrashonnan manera mi ta bisa bo pasobra hoy bia e akuerdo wòrdu hasi entre direktorado ku ministerio anto ami na finansas mi no tin bista presis kiko e palabrashonnan ta. Si tin palabrashonnan asi tambe ku nos mester a agregá sierto fondonan òf por ta a risibí, mi ta bisa algu, a risibí un punto sinku miyon pa algu ku eigentlik ta kosta dos miyon, mi mester tin klaridat riba esei pa mi sa kuantu sèn di lokual ku nos tin di nos propio presupuesto pa mi aloká nan riba dje pa en todo kaso kuminsá pa terminá e proyektonan ei anto e ora bo sa kiko bo tin Adishonalmente pa otro invershonnan ku tin. Un di otro trayektonan ku mi tabata den kombersashon kaba ku mi kolega de tempe señora Angelica Cecilia, ku den parti di finansas mi tabata bezig ku e trayekto pa yega na loke nos ta yama oormerk entradanan di motorrijtuigbelasting bek. So antes tabata wegenbelasting. El a bira motorrijtuigbelasting. For e ta wegenbelasting e tabata geoormerkt pa ley kaba pa bai den un fondo di di karetera. Korekto. Anto e sèn di fundashon i un gran parti di dje a bai despues na aeropuerto. Sí, i Kaya Corona. Kaya Corona, anto ora eigenlijk nunka mas e fondo no a wòrdu yená. Anto a desolvé e fundashon di esei. Baña ku motorrijtuigbelasting. Pero bo por oormerk esaki tambe, anto intencion ta cu entradanan di motortuigbelasting mester a bin geoormerkt defini pa inverti den mantencion di nos infrastructura. Mi no ta bisa caretera specifico, pasobra infrastructura ta mas amplio cu caretera so, anto den forma ey bo por tin dicon, pasobra inversion den caretera no bo mester por premira, bo mester por sa kico bo ke haci aki cuater aña. Kila mi ta tecnico bo tampoco. No. Pero nos por pensa samen. Sigur sigur. Ta resultá ku ta imposibel Boneiru, manera bo ta bisa den tempu korto, rehabilitá. Traka, mi ta papia un ratu kaminda, mi no ta papia di wafel, so esei tambe ta ta infrastruktura. Rehabilitá, drecha i traha kaminda nobo. Un traha kaminda nobo tambe, dus den e magnitut ku nos a krese, e magnitut ku e ta pidi. Un di e téknikanan ku aki den BWM a usa promé esei tabata loke tin, bo sa kaba e us'é awor aki, ta frees na dilanti di postkantoor ei pa duna un sierto rosea, nan, dus nan manera di mira téknikamente, pa e kos por wòrdu drechá un ratu, pa konsentrá riba kos nobo ku ta eksigí mas invershon, mas, nos bisa mas onderbouwing di Pero mi ta di akuerdo ku bo. No, loke mi ta puntra, loke mi, e pregunta ta bai ta, Di parti BC, e ta bira un beleid asina? Sí. Laga mi bisa lo siguiente, Frees ta parti di un manera di hasi un onderhoudsslag, anto bo a prolonga bida di un kaya. Anto bo mester hasi na tempu. Den sierto kayanan, mi bo usa kaminda di Rincon komo ehèmpel, kaminda Puriey komo ehèmpel. Riba e kaya ei sierto área e mantenshon tabata asina lat kaba ku ta tin kamindanan ku e fundeshi a wòrdu haña daño. Anto na e momento ei ta p'esei a traha e herstelvakkenan pa drecha e kaminda ku fundeshi a haña daño. Ta tin sierto áreanan ku den e presupuesto loke ta tin disponibel ta tin planifiká pa hasi tur. Pero e fondo no yega pa si tur a a sobra algun area chikitu ku awor aki ta di lista di prioridat pa nos kaba hasi esei. Anto pa duna un ehèmpel, e kaminda ku e fundeshinan tabata malu, bo tin ku drecha nan. E sobrá e fundeshi no ta malu, anto einan bo por apliká òf bo por òf por a. Usa e fundeshi mes pa sigui bo òp riba dje. Korekto, pasobra einan bo por a frees, anto herstel e wegdek. Dus e lokal ku bo ta menshoná, e kaminda ku e fundeshi no tin efekto, Bo por frees, anto herstel e calidad di e caya, pero cierto area bo mester cambia e fundeshi, pero e locual bo ta bisa si, uno, esey ta maneho structural cu mester organisa, anto un di e dilema grandi tin ta cu den mantencion di nos careteranan, infrastructura, e parti planificacion, organisacion tabata un di e retonan mas grandi cu tin, Pasobra práktikamente nochi bo mester por mira awoki kua kaya ta wòrdu drechá aki dies aña. Pasobra bo por strukturá e fondonan Sí, tambe pasobra mira pa ku esaki. e dies ku kaya Zuid di Boko ta ta bayendo Di met akuerdo. rasenschreden atras. Di akuerdo. Pasobra no tin un onderhoudsplan. Kaya di Eksakto. Kiboko, kaya di Kiboko, kaya Corona, si mi ku e dies un pida di Kentucky Fried Chicken te na e birada di RBC, mi tin mi ta vrees ku e ta bira un riool. Pasobra ta saka e ta saka ketu bai. Korekto. Oke, pero laga esei par. Korekto. Sin drenta den politika di partido. No, prome, prome, Oke, prome ku papia bo si. sigui un pida chikitu riba infrastruktura, un di e kosnan ku n'e momento ku nos ta inventarisá tambe ta dos kos. Uno, kategorisashon di nos kayanan. Ku nos mester djis simplemente kategorá bisa tene aki, akinanan ta hoofdwegen, e kayanan ku ta pa konektá henter Boneiru, bo tin toestroomwegen, kayanan den bario ku ta bai konektá riba e hoofdwegennan, anto bo tin kayanan di bario. I ku nos ta traha Programanan ku ta bisa un kaya di bario su destinashon ta ku un outo no ta kore mas tantu ku kiko, anto e ta eigenlik primordialmente pa hende por kana, hende por kore baiskel, anto outo ta di komo bishitante òf bestemmingsverkeer etsetera etsetera. Dikon esaki ta pone ku nos por a ta muchu mas efisiente, efektivo i rápido tambe den programá pa no solamente traha nobo i drecha. I último ku mi kier a bisa esaki ta, den momento aki nos ta averiguando, e posibilidatnan di un trayekto di asta un programa di alivio. Kayanan ku strukturalmente ta kayanan no verhard, kayanan di tera, ku no nesesariamente nos tin e fondonan pa hasi nan for di sero kaya di tera te na e kalidat optimal, pero por lo menos Crea un manera di un otro verharding cu por lo menos bo ta recibi alivio. Kita stof, kita cu ora awacero cay atrobe tin buraco, atrobe tin cueba, atrobe. Dus con bo por haciele toch cu ta trece alivio na e comunidad aki cu nan tin un miyo experiencia riba caretera, pero sin necesariamente awoki nos tin tur e fondonan pa haciele for di cero te na esun ideal. Pero nos no por laga pueblo tampoco warda sinku aña, dies aña, binti aña te ora nos tin e fondonan pa haciel e ideal, anto tanten cu no tin nada pa nan e momento aki. Ok. Tur bista ta riba e gobierno aki, pasobra e gobierno aki su grupo cu ta den coalicion, nogmaals mi no ke bay den e discusion politico partidista, ta bay nos mester bay dilanti, corectamente su bista tabata ta riba un fracaso cu tabata rotonda di Amsterdam. Mi ta bai diskutí ken a hòrta kela ken hòrta mi sa ken hòrta si mi sa ken hòrta mi dia lo lo a laga sera nan. Ta bai drecha e retondo bèk si òf no? Bon, mi ta bai kontestá promé ke esei un otro pida. Pasobra e kontesta, e pregunta riba rotonde, ku ta bai drechi e bèk, mi por na bo kontesta riba dje ora aki, dikon? Pasobra mi ta den e fase aki. Na e momento aki ami ta den e fase pa haña último detayesnan. Dikon? Pasobra nos a haña e rapòrt e tempu ayá, rapòrt a wòrdu kompartí, rapòrt a buta duidelijk kiko ta. Loke ku mi a papia tambe den direktorado i nos ta bezig esei, nos papia den BC tambe, e rapòrt eigenlijk ta hopi duidelijk. E rapòrt ta indiká kaba, en todo kaso un indikashon na kua parti sierto fayonan a tuma lugá i ken ta envolví. Un e partinan di esaki tantu mi ta kere semper ku ta trata ku sèn di pueblo, nos ta wor ki averiguando aansprakelijkheidstelling pa esnan ku ta envolví pasobra ta imposibel ku algun ton di sèn di pueblo a bai, anto ora tur hende ta hunga komo si fuera yo no fui. No por. Anto einanan ta bai kuminsá, en todo kaso esnan envolví manda karta pa nan pa indikando ku nos ta kuminsá ku e proseso di aansprakelijkheidstelling. Permití mi, pasobra ami no ke bai hasi yun ekspreshon, manera bo mes a menshoná awe nochi, ami no ta tékniko. Mi no bai hasi yun ekspreshon sin averiguá un rato ke tin Kon nos ta, unda nos ta, i di dos, manera mi a menshoná, mi promé énfasis awoki ta kiko ta e fondonan ku tin disponibel ku ya kaba nos por destiná pa sòru pa programashon ku tin kaba wòrdu atendé. Na e momento ei ora mi tin mas bista kiko ta e resto Di presupuesto disponibel, anto den e resto di presupuesto disponibel ku nos mes por buta prioridat, tin ku bai wak e ora ta kua ta e prioridatnan, wara wara wara, kua ta e prioridatnan ku nos ta skohe di bai hasi. Pasobra, nochi, semi por sa kele un bia, anto manchu, anto manchu. E pregunta ku nos tin ku bai hasi ora den nos deliberashon, imagina bo nos tin eks montante. Anto den montante ei nos mester bai skohe por ehèmpel ban drecha rotonde òf ban drecha kaminda Niki Boko Zuid òf ban drecha Kaya Industria òf ban drecha kualke otro karetera. Mi por sa ke sèn un biaha. Anto a base di es lokual ku tin disponibel den e periodo aki mester bai hasi eskoho ta kual nan tin e mas prioridat pa e alivio pa e pueblo boneriano pasobra Nos un ke bai djis drenta un hanchi pasobra tin rosea politico riba dje of pasobra tin un contrincante politico cu lo tabata envolvi of no. No ta esey no mester nos motivacion ni pensamento. Nos pensamento mester ta con mi ta duna un alivio mas amplio na e pueblo Boneriano y trece mas seguridad den trafico riba nos isla. Correcto. Ta bes mi a purba di separa, con ta bisa bagas for di maishi. Aansprakelijkheidsproces siguié. Ta korekto pa bon gobernashon, mal gobernashon mester wòrdu. Pero mester hasié semper. Si bo kontratá un partido pa hasi algu, bo mester haña produkto. No, mi ta komprendé. Lokual mi ke bai banda ta ku abo tin ku sigui duna. Pasobra ta esei ta un di e maneranan ku tussen haakjes reshuffle mester presta pa pone pa pueblo. Oké. Un otro challenge. Nachi, mi ta usa un ehèmpel, sorry, mi ta bis'el esei mi gusta. Mi ta, mi ta. Laat mi bisa asina, nos papia di aansprakelijkheidstelling, no? Ami a pasa den tòg. Sí, sí, nos tur. Mira tin un contracto comercial, caminda tin un disputa di ki dia bo ta entrega laken of no entrega laken. Ami cu e partidonan nos a nos bay corte, hues a haña cu mi no tin razon, mi a cumpli cu mi deber, mi a cumpli cu mi deber, mi a paga nan. Awor con por ta? Con por ta cu ta masha cu mi tin tene tur dia, pero tin por ta algun 100,000 dollar riba caya Pero tur hende ta bira wak otro banda como si fuera no ta nada, ta Claro, mi no tin problema cu esey. Ami de, siendo colega. Ah, bueno, pero mi ta bisando pa pueblo na cas tambe comprende con. Si, ami colega den, den, den gobierno mi bai gezaghebber dilanti pa benta di Klein Bonaire. Siendo colega diputado mi bai corte cune. Bon, dus ami no tin problema, e coy mester sigui. Pero como diputado mi mester a sigui presta pa mi pueblo. Sigui haci bo trabou. Si, ok. Anto mi a purba splica hoy, ta bisey mi ke boso comprende. Mi no ta por bisa no ni si, pero mi tin ku wak den loke tin disponibel, wak kua ta e prioridatnan ku ta esun ku ta duna un alivio mas tantu na pueblo posibel. Oké, un dje reto grandi tambe ku mi ta haña hopi informashon di dje ta kaminda bai Santa Clara. Kaminda bai Santa Clara, Bon punto. m'a komprondé tambe, mi no, mi atrobe mi ta tékniko, pero m'a komprondé ku un dje motibunan ku nos bouwkosten ta haltu ta e lejano di e fábrika di asfalt i fábrika di blòki, i no solamente pasobra ta leu, pero aksesibilidat ora e awa etcetera ta un desaster. Anto si por trech'é di un òf otro manera bou di kondishon ku por baha gastunan pa nos pueblo ta ta di aploudí. Esei bo a tende. Ke ta bèrdat mi no sa, pero mi ta bai bèk ora abo komo manehador ta e ta den plan di bo RNO ora ki bo a sobrá ta pa. Wak kiko por hasi ke kai, pasobra mi ta kere ta keda para ku un hende ta bini den den televishon basha kon ta bisa basha seru anto bisa bo kòrda djaluna bin ku bo loader bin plam'é. Esei ta idea. Atrobe esei ta mi tin ku averigua atrobe di e partinan kiko tin etcetera pa kua prioridat pero laat mi bisa asina aki e nesesidat Te, sin mas. No no sin mas pero e problema ta na Boneiru tin hopi kaminda ku tin nesesidat. Pasobra, ora mi rato pasobra mi tin barionan den Noord Saliña tambe ku ta bisa mi ku nunka nan kai wòrdu hasi. Mi tin barionan den Antriol tambe ta bisa mi nunka nan haña kaya. Mi tin kai na Rincon tambe ta bisa mi, mi tin kai na Nikiboko, mi tin kai na Belnem. Dus e punto ta, gobernashon ta hasi eskoho, mi no ta ei na e fase ainda kua eskohonan ta hasi, ki ki pa pa kua nan kua prioridat nan ta pone dentro di loke ta posibel awoki. Esaki mi ke duna dos kos riba dje. Mi por imaginá mi bèrdat si bo tin gastunan di transporte, logístika ku e tin un efekto riba bo preis, pero no por hustifiká si ku asfalt ta kosta sinku bian mas tantu ku na Kòrsou. No, no, natural ku no. No, wara wara mi. So tin mas efekto riba e preis di asfalt na Boneiru tambe, tin mas efekto ku no tin nada di aber ku e kaya. Dus nos por semper usa argumento pa bisa tambe ku esaki ta motivashon, anto mi no ta negativo ni kontra pa hasiel, al kontrario. Lokual ku nos mester averiguá tambe tantu esei ta algu ku nos ta bai. Planifica wak con paciele cu kico ta posibel, den cua forma, anto ora kico nos por haci lo mas rapido posibel pa trece alivio, anto kico ta locual cu ta e deseo permanente cu ke haci. Anto einanan ta bon pa bay den dialogo wak dicon nochi seng bo pasa kele un bia. Anto si si laga nos bisa ta dies miyon bo tin, anto ora un calle di Santa Clara ta costa bi bisa algo no dos miyon. Pero e kai Niki Boko Sui tambe ta kosta dos miyon. Awo mi ta drecha e kai di Santa Clara, anto nan ta bisa si, pero ora mi a kaba subi recién Noord, Noord Niki Boko Zuid, mi a keda meun leu. Of e bisendarionan di Niki Boko Zuid ta bisa mi, na Hesus sea. Pero kai industria awo. Si bo ripara bon na Boneiru, kada kai ku bo drecha, otro bai ta bisa, anto nos awo. Anto pasobra dikon? Pasobra e fondonan disponibel. No ta suficiente pa haci tur. No, mi ta comprende. Anto einanan permiti mi, pasobra no lubida mi tambe ta hoki apenas dos siman mi tin esaki pa nos coge henter revista pa nos por bin tambe kico ta e fondonan na unda etcetera. So tin fondo, tin e parti di MUP, tin un cuater miyon caba cu tur reserva, tin cuater miyon den nos investeringsfonds ta e e plan di inversion mester a termina Pa hasi esei i manera ta bisa bo e trayekto nos a kuminsá fo'i un aña i mei pasá pa yega na oormerken di e motorrijtuigbelastingnan, asina ku nos tin bista di e e e e e laat mi bisa bo e planifikashon di kua kayanan por kuminsá awe, kiko ta lokual ta e restantenan ku tin disponibel pa otro invershonnan. Anto den forma ei mi ta bin informá bo presis no solamente kua ta e kayanan Ki dia, pero por ta nos por hasta trese un planifikashon kiko ta e próksimo sinku añanan, dies añanan di kayanan na Boneiru ku lo wòrdu atendé basá di e fondonan disponibel. Mi ke pa abo i pueblo komprendé mi pregunta ta inspirá den un konteksto no solamente infrastruktura seku, pero e ta mará tambe na desaroyo di nos pais sosial No, shen por shento. E ta trabou tambe, e ta e ta invershon. Anto mind you, un ku otro kos, permití mi nochi pa mi agregá esaki. No solamente drecha kaya, no solamente traha kaya. Konta ku e mantelbuisnan ku un ta nos a kaba drecha kaya awe, anto mañana a pasa kòrta dor di dje atrobe, papiando di e wegdek keda bon, pero si kada bia ku bo a kaba drecha un kaya, tres kuater siman despues nan a pasa frees meimei dje, a pasa kòrta meimei dje, asina ki pasobra a lubida di buta kabel. Ya, ban komprende. Esei Ke men ban kuminsá ora kiko ta kosta. Nos a drecha e kaya. Anto bo a bota banda di dje pipanan di beton, caminda cu tur e kabel a pasa di dje, cada cada 500 meter, un kilometer tin dwars ta pasa. Kico ta costa nos? Awo, si esey ta costa nos dies por ciento mas pa drecha e caya, binti por ciento mas pa drecha e caya, nos a saca e sèn ey den un caya, bo a saca e mesora, pasobra cada bes bo a frese, bo a bole corta e bida di e caya, anto bo a baha e balor. di e kaya. Pa sigui riba bo liña di esei ta kaminda, un di e kosnan tambe ku ta mará na nos desaroyo ekonómiko sosial ta nos haf. Tambe pasobra ku e bo bestuursprogramma bo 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 ta bendishoná pasobra abo a keda maya sinku punto so den e bo sa bestuursprogramma ta kai. Tin mas hopi nan ta integral. Ok, pero ban mira sinku spesífiko. Bo no tin ekonomia, mi ta duna un ehèmpel simpel, bo no por tin ekonomia si bo no tin Espacio pa haci actividad economico. Mi ta menciona pasobra riba papel ta sinku punto so. Ayera mi bon amigo Toby, Tony tabata yen, Clark, no Clark, Peter Román Vicente ta tres pagina e ta di su rechtvaardig. Ok. Haf ta un, tambe nos años ta papiando pa yuda baha gastu. Transporte publico ta dos, pa yuda baha gastu. Casnan pagabel. Ta pa yuda baga. Dus mi ta papia tur den bo straat of den bo autoridad di RNO cu tin di haber ta wero si e sosode bon ta yuda comunidad tambe su bida bira mas su calidad di bida. Tin un plan tin un plan stipula caba mi ta tin par parti haven wezen mi a tin e caba prome oki bo tin parti di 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 RNO cu bin acerca. Tin un plan awor aki pa e container depot cu ta bin den e area patras di Oude Technische School. Sí. Y Cu tabata tambe. originalmente un tempo. Pero nan a traha dos dos caminda dal un dren sí. Sí, Bon correcto. bini Nan a, el a bira unbelievable. Nan a buta einan. Despues einan mester tabata entrada. Den e momento awoki den e e e e renobacion di e Technische School. Bo tin un entrada ku ta pasa den den banda dje enanan, e vleugel den banda enanan ku no ta monumental ta wòrdu eliminá, ya pa konteinernan por pasa bai stret eitrasnan, eitras ta wòrdu verhard. Nos tin e fondonan disponibel, nos a traha dos akuerdo kaba di fondonan adishonal. E intenshon ta ku e aña aki e mester kuminsá ke inisiá esaki, verhard e, anto e intenshon ta barku ta yega, konteiner ta bai einanan, no solamente konteiner, otro produktonan di importashon tambe, anto einan ta bin aloká nan. Dikon? Pasobra esei tambe lo yuda por ta ku. E siguridat riba kaya ku trùknan no tin ku kore asina duru pa nan deshasí, deskargá. Pasobra bo ta deskargá baha einanan, anto bo buska nan mayan trankil hiba nan na bo destinashon otro kaminda. Pero para wara, para wara, para wara. Banda di esei, lokual ku ta bin adishonal ku neta, kiko ta e fasilidatnan ku nos por hasi ku por haña bo ku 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 mas efisiensia i baha gastu? P'e motibu ei tin un par di área tambe, por ehèmpel importashon di Trinidad, importashon di San Domingo, importashon di Kòrsou. Na e momentu aki tur importashon ku nos tin regional ta bin riba barkunan roll on roll off, simplemente pasobra nos no tin niun tipo di kran. Ja, korekto. Awo, no nesesariamente nos tin e fasilidatnan pa por ta un kran grandi, pasobra e ta hopi grandi, Pero bo tin krannan otro ku ta pone asta ku nos transportenan regional bo por kuminsá stack nan. Si bo tin e fasilidat di kran, nan por bin ku na lugá di un container riba chasis, nan por stack dos pa tres riba otro ku ta habri asina tantu otro avenida. Pasobra nos por sali bai te San Domingo, trese nan na Boneiru, nos tur por a tuma nota tambe ku tin ora e kompania di logístika regional establesé na Boneiru di un famia boneriano tin su retonan tin ora na Kòrsou pa nan por haña sitionan pa nan por ba i nos ke pa Boneiru bira e hub pa e region aki ku chakinan nos ta distribuí pa den área. Esei ta e no solamente e plan esaki ta den fase di ehekushon kaba pero mi ta asumí e manera ku bo a formul'é abo ke papia over di Un haaf, container haaf No, no, no grandi. nobo. No, no, esei a comprende awor aki entra entra na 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 discusion pasobra mi no por haci e solucion awor aki asina aki. E uno, esaki bo tin cu hacié souiso, Sí, sí. pasobra ta dos, bo tin eigenlijk tres haaf caba bo por hacié, cuminsa cu esei, laga e structuurvisie termina Kon e desaroyo planológiko di Boneiru mester ta den su liñanan grandi pa nos evitá ku nos ta hasi fayonan tin ora tambe ku nos a hasi den pasado. Laat mi duna un ehèmpel simpel, Humildemente por ta den tur bon kondishon a skohe a skohe a skohe di pone nos landfill pa riba di nos isla, konsekuentemente tur e bientu etcetera ta bula via nos noord-oost pasá bien abou. Ku tur humildemente bon intenshon e tempu aya posibelmente voortschrijdend inzicht no tabata e mihó eskoho e tempu ei. Dus esei ta algu. Nos ta ei pa yuda otro nochi. Nos ban purba saka mas juice di bo di bo den sentido na bienestar di e pueblo. Dus haf nos ta bay traha riba dje pa purba Trahando riba dje. pa purba baha gasto. Sí. Transporte público. I sorry, tra haf purba baha gasto i tambe pa eliminá e situashon ku tin dilanti di Stadion. stadion awor aki. Oké, transporte público. Transporte público. Kol kol Transporte tambe ta público, yuda baha gasto. eksakto. Transporte público, dos kos. E awor ki e ta den e fase toevallig, toevallig, na e momento ku mi ta hasi ku e programa aki nan, mi ta supos tin un meeting pa e di dos seshon di brainstorm ku nos tin pa pa hasi un par di kos. Mi a haña mi mes schuiven pa mañan. E punto ta lo siguiente, Kiko pueblo tin derecho riba dje i meresé? Un transporte públiko ku ta kuminsá aktivo lo mas rápido posibel, laga nos pone esei numero uno. Pero e mester ta pagabel, konfiabel, anto e mester ta duradero. Duradero no solamente milieu, pero mi ke men ku e mester ta ei fo'i ora e kuminsá, e mester ta disponibel Tur ora ku pueblo mester kuminsá djis pa kuminsá, anto ora despues entei òf besun yega i un hende. no ta bai laga su outo si e sa ku ora e yega para na e halte ei anto no tin garantia ku e bus ta ei. Bon, ta p'esei ora bo kuminsá, no solamente kuminsá pero hasié bon tambe. Den kualke un aktividat bo tin ku sòru pa e kontinuidat di esaki. E reto ku nos haña ku nos kuné, mi tin hopi rèspèt pa mi kolega Angelica Cecilia pasobra el a haña ku sierto kosnan basta kompliká dosié pa atendé kuné. Pasobra ora ku el a drenta anto bo ta haña e dosié aki por ehèmpel den e proseso no a pensa bonita bo ta buska bus òf kumpra bus òf kuminsá ku pilot pero e onderhoud ta wòrdu e busnan. Si ta ocho bo mester pa mantené e ruta ku bo tin wak bo bestèl dies pasobra e ciudadano e bus a daña e bo bisa ay djo awe e bus no ta core pasobra e bus a daña. Pero bo si mi mi comprende si pero si mi di dis practico si bo paga mi ta cu un hende no pa menciona su nomber mi ta pidi despensa mi no ta usa su nomber pa pa nada malo pero si mi cu un muchacho manera or cu ta gusta core auto si gobierno bisa mi ta contrata bo awe pa bo core ruta Bonaire Playa Rincon mi ta duna un ehempel no mi ta paga bo minimo loon 2000 dollar pa luna. Tante bo ta plania henter e struktura, infrastruktura ku bushalte, ku tur sorti kos ku mester bini. Nos por kuminsá aliviá e problema? Si mi kontrat'é ora ki in kere ta bira empleado públiko, maña mi den ter un komprende mi? Eksakto. Loke mi ke por splika bo ta anochi ku mi ta kue, laat mi kue djis bo usa un bon ehèmpel. Mi ta kue e ruta Rincon Airport. Kue e ruta Rincon Airport. E distansia ku tin. Imaginá bo nos bisa nos a kuminsá ku promé vuistregel. Sa e loke e terminashon ta. Ku kada siudadano no mester kana mas ku 500 meter pa yega na un bus halte. Ora e bus a kaba ku kada kilometer mester tin un bus halte. Pasobra si e kas ta mei mei, 500, 500. Un par di vuistregel chikitu. Si mi kohe esei, oke, kada bus ora e para na un bus halte asina aki ta bai dura mas o menos dos minuut pa hende baha hende drenta. E velosidat máksimo ta tantu. Fo'i ora bo kohe esei, bo sa kiko e ruta ta. Anto e último bo ta por ta bisa, bo sa Kada diesinku minuut un bus mester para of kada 20 minuut of kada mei ora pa tin e frekuensia pa hende tin e mobilidat. Ora bo kalkulá esei, si bo kue djis e ruta, si bo kue por ehèmpel kada 20 minuut, bo bot'é ku ta kada 500 meter, e ruta Rincon pa airport bo mester di mas o ménos ocho bus. Pa bo mantené e frekuensia ei. Dus loke mi ta por splika bo ta, si bo no hasi e análisis chikitu ei, bo no ni sa kiko e frekuensia i kuantu. Anto ora einan nos ta. E intenshon ta pa mas rápido posibel inisiá. E intenshon ta ku e aña aki e entidat di openbaar vervoer ta lantá. Anto e intenshon ta ku Tin e lista di frekuensia, kuantu nos ke pa e frekuente ku nan kore, kiko ta e servisio nan mester duna. Anto sobra bo ta bai ehekutá, pero si mi no tin esaki, mi no sa kiko ta e opdracht ku mi a duna yunan tampoko. Anto esei no ta tin ainda. Pero bo ta premirá ku bo ta bo ta entregá, ahí por den tiki ròf, ku Clark Abraham ta entregá mandato di diputado di RO, ami kont'é, 20 di mei 20 27, bisando tende ata bo esnan transporte bus komo a laga rei. 100%. Oke. Oyente bo ta lia. Nochi Clark un bon tardi. Clark mi a scucha e conversacion entre abo cu Nochi y mi a tende hopi cos cu ta pasa anto un cos ca bin cu mi kier a trece dilanti anto pasobra bo sa kico cu hopi biaha mi ta tende cu gobierno di Boneiru ta haci un aanbesteden Anto ta bini un picha, e ta bini, e gobierno ta bisa e ta haci un aanbesteden di 2.2 miyon dollar, anto ta bin un picha ta bisa mi ta haci'e pa 1.2 miyon dollar. Anto bo sa kico ke mi no ta gaña bo, Clark, e cos ey a duel mi masha hopi. Pasobra nos ta daña mercado, nos ta trece porkeria, hende ta bay traha porkeria. Anto bo ta tende tambe cu ora cu gobierno dun'e e trabao ey, e ta bini cu meer werk. No por claro. Mi ke pa bo duna un splicacion no pa yuda nos hendenan. Pasobra di berdad Clark e pueblo ta scucha bo. Ok, danki. Masha danki. Basta, basta amplio pa bo explica meer werk, pero ok. Sí, pero e tin, e tin un bon E tin, punto. e tin punto E tin, válido. laat mi bisa asina aki, mi por, laat mi expliquele for di un experiencia personal. Prome bia cu mi a bira deputado tabata na 2015. Te kòrda caba drenta, deputado di finanzas. A kaba traha rotonde dilanti Misi Playa. E aanbesteding ku men e dokumentonan tabata pa un punto dos. Promé korekshon, aanbesteding un punto dos. Ora mi a drenta nan di ku mi si faktura ta un punto shete. Mi nan pero boso besteed aan pa un punto dos. Klar ku bo no ta komprendé negoshi. Mi di wak un ratu. Ami a sali for di sektor privá ku mi trabou tabata bid manager den kompania mi ta traha. Semper un kompania ku ta besteed aan nan ta kalkulá kiko e kosta, nan ta hinka asta un risiko di diesinku por shento. Imposibel un proyekto por sali bo kuarenta, sesenta por shento na meerwerk. Un hende faya. Sea bo a faya den bo planifikashon òf ku tur rèspèt ta palo na dal bo. Anto esei ta un un realidat tambe. No lubidá tambe ku gobièrnu di poder ta tur ora tabata hasi aanbesteding òf openbare Sí, pero aanbesteding. ta bon pa bo spliké kon a ta dèk af e e tipo di práktika. Segun mi ayera Tony a purba splika kaba, kon ta dèk af ku ta dal Dor di palo unu, òf di dor mal di unu, dor di planifikashon. unu. Mi na bo ehèmpel, anto hopi, hopi, hopi apresio i balor i pa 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 Angelica. Nos sinta den reunionnan di BC ta papia. Ora bo ta mira e kontraktonan ku gobièrnu tabata saka afó, anto e bepalingnan den e kriterianan ta mundu riba su kabes. Kèn bo ta hasi aanbesteding, anto ta parse gobièrnu ta responsabel pa fayo di E kontratista. No por. I posibelmente ta esei ta pone ku Rotonda un tei ainda. A komprendé. Oyente bo Daniel. A kambia nan trouwens. Ja? Comentario ku Delanoy, pisa bon. Aha. Sí. Danki pa e espacio. Clark, bon tardi. Nos ta contento, orguyoso ku bo ta bira nos diputado awor aki, ku ta encarga ku pesqueria. Ta lo siguiente, nos a manera palabrá ku ku señor Clark, entre tanto Nochi tambe ta testigo, ku ora ku nos tin proyecto nos ta entrega nan na gobierno, Anto e ora ei gobièrnu lo bai yuda nos pa supsidiá e proyektonan. No ta si esei den kuadro di zeta, piskadónan mester mester e zeta pa mantenshon di nan motornan, pero lástimamente no ta asina entregá e proyekto ei te na nos no haña kontesta. Awor aki nos tin un situashon basta agudo ku ta e partisipashon di GCFI. GCFI, pa esnan ku no sa, ta un konferensia hopi grandi mundialmente rekonosé, kuarenta pais, di cual Boneiru tin un stoel hopi importante den e organisacion aki. Nos ta hopi renombra den e conferencia aki, enton nos tin cu participa, pasobra e ta e ta menciona den nos statuto tambe. Bayendo GCFI nos ta bay cu nos miembronan di directiva cu ta piscador, nan ta piscador, nan miembro ta plus piscador, pa nan haya e informacion anto pa nan bin trece peer to peer pa nan yuda e piskadónan ku tin na Boneiru. Dikon? Pasobra e konferensia ta dura di nuebe ora i mainta te sinku ora djatardi, sinku dia largu. Anto e ora ei bo mester tin hende ku pa kuminsá ta komprendé ingles i di dos e parti ku konosementu pa siña nètwèrk etsetera. Pa e kuadro ei nos ta bai ku tres piskadó i kuater miembro di direktiva. Pero lastimamente interkambio di email a tuma lugá un luna largu kaba nos no ta haña resultado. Ku di parti di gobièrnu nos ta di konosé ku gobièrnu ta eksigí ku nos tin ku bai ku seis piskadó. Mi no ta mira e balor agregá pa bai ku seis piskadó pasobra nan ta bai sinta ferfelá nan mes einan i nan ta pèrdè entrada di sinku dia ku ami di piskadó no por duna nan garantisá nan entrada. Dus nos a pidi ousilio ku ku señor Abraham pa yuda nos pa nos solushoná e situashon aki pasobra tempu ta bai anto e konferensia ta aki un luna. Ya. Danki pa bo informashon. Bo ke reakshoná? Sí, no, bo sa normalmente mi no ta, mi ta kere ta apropiá pa sinta riba media pa reakshoná riba un un relashon di un un ondersteuningsvraag. Na promé lugá un kos si mi ke indiká, ami ta responsabel pa LVV awor aki, e e supsidio òf e sosten pa partisipá na e konferensha ta wòrdu atendé na Ekonomische Zaken, ku te ku dos siman pasá henter e supsidio di Piskabon. Ta economische Ta di economische zaken. No LVV? No. Oké, Ta bo. economische zaken Ke men tabata V di subsidia. visserij, V di visserij, no esei kite? No, mi ta bisa sabi esei. No, no, E kon e punto ta pa ta, otro. e punto ta loke mi ta indica ta No, no, ku mi ta ta eens ku bo, for di komprendé. un perspectiva di desaroyo economico a Oké. sostene Piscabon esei no ta kita ku di pesqueria tambe por sostene. Ma Mi ta komprendé. djis indica kiko e realidad ta, ta economische zaken ta sostene. Lokual ku ami ta tuma nota di dje, pasobra mi tin e dilanti mi kinan tambe, ku e lokual ku gobièrnu di Boneiru en todo kaso por medio di su ambtenaar indiká, nan ke nan ke sostené i di kual ku nan ta indiká ku nan lo sostené te ku maksimal seis piskadó. Anto di kual ta bisa tambe ku ui nan ta tevens bestuurslid, pasobra den e kaso aki mi a komprondé ku ta ui nan ta aktivo tevens als bestuurslid. Dikon? Pasobra e sosten ku ta duna for Economische Zaken ta pa sostené de ondernemer i no e bestuur, e bestuur di e vereniging di e organisashon. Ta p'esei tin un kontrakto di zòrg tambe ku ta pone fondonan disponibel. Ambtenaar ta bisa ta un bestuurslid anto sinku piskadó. No, mi ta wak akinan nan tin pará aparentemente akinan tin pará Un medewerker, Gobierno di Boneiru ta aportá ku paga gastunan pa un medewerker, un bestuurslid, ku den e kaso aki toevallig ta tevens piskadó, anto sinku piskadó. Pasobra e propósito ta pa sostené e piskadó. Ta nan tin ku bai buska e konosementu. Awor, e úniko kos dikon, pasobra bo ta wak tambe for di e organisashon, for di e parti di economische zakennan ke stimula e ondernemer. Anto bo tin e soporte i aporte di e parti organisatorio. Sera un otro subsidie. No solamente un otro subsidie, e proposito mester ta pa e pescador bai haña e experiencia i conocemento pa e por aplik'el den su. Anto bo tin bo tin e ondersteuning di un bestuurslid. Si no bo ta haña bo por ta ku sinku bestuurslid yunta pisca. Nan ta bai anto un piskadó of dos piskadó ta bai. Marco Abreu, Oké. Tereno. Kon ta bai hasi ku uitgifte tereno? Pasobra esei tambe ta un manera pa stimulá ekonomia, pa e nan mes, mi ta nos ta bai tur, e nan mes traha su kas, etsetera, en den totalidat betaalbare woningen. Mi ta kontest'é, pero mi pensa, si. Nos ta bai ku tereno promé. Oyente bo ta liña. Bon tardi. Bon tardi. Aki tin otro de la noe atrobe aki. Oké, bo sa, bo sa nan ta brabo. No, ta bravo. Tur dia nos ta bravo. Ah, bo. Pica no ta pica ni morde tanto en cu ta necesario. Ah, bo. Ta lo siguiente, mi te bisa algo cu mi a experiencia weekend cu a pasa ey. Anto mi ta haña tin biaha ta hopi bon pa bo trece loke cu bo mira dilanti. Mi ta mira cu cayanan di Boneiru no sa mucho bon con situacion nan ta, anto ami ke bay den bario. Mi a core den diferente bario na Corsou. So tres siman pasá mi ta na Kòrsou, mi kore den diferente bario. Mi a bai bèk despues tres siman, mi ta kue bario por ehèmpel Muizenberg Nobo. Tres siman pasá mi ta na Muizenberg Nobo, kayanan manera Santiago de Chile, número op, tur nan ku tin riba tabata kibrá, buraku. Mi bai bèk wikènt ei, mi a yega haña ful ei riba nan. Asfaltá. No ta tin vreesmen segun mi ni kobamentu ku fundeshi ku nada. Dikon? Ami ta trese dilanti paso na Boneiru ki tambe den nos barionan nos tin hopi kaya ku tabata di asfalt. Anto tin be ami ta kere por ta mi ta robes pero mi ta kere lo ta great ku e forma ku Kòrsou ta hasié, se kaya ei ora ku bo renob'é ku un lag di Asfalt i laga nos bisa entre ocho pa dies centimeter. Den e barionan ei trucknan pisá no ta kore, ta auto so ta kore riba nan. Ke mende kai ei sinti mester ei saka su fundeshi kob'é pa invertí bòshi plaka ku ta pasa e lag di asfalt riba dje, e ta bai binti aña. Anto mi ta kere aki binti aña esunnan ku ta ei na poder studia wak kon ta bole hasié un biaha mas. Of drech'é mas fuerte. Mi no sa ke ta un idea ku nos por usa na Boneiru, pero na Kòrsou kana nan ta kana ke kos aki macha duru mes den barionan. Anto mi ta kere ku Partido Demokrat, laga mi bis'é flat, Partido Demokrat ta un partido ku ora ke ta ei den ta traha pa pueblo, e ta purba hasi lo máksimo, pero semper ora ke drenta e ta haña ku nan mal bruá, ta tuma aña. Promé ku e por kana loke ku e ke hasi, mi ta spera ku e pueblo di Boneiru ki ta komprondé unda nos ta, unda nos ke bai i unda ke hiba Boneiru. Danki. Danki Tobo. Mi ta kere ku 100% di akuerdo. Anto mi kier sa ta netamente loke mi a purba indiká awor ei, wak den e áreanan kon bo por aliviá pueblo, anto ora ku ménos invershon bo a duna un un alivio. n'e komunidat ku nan tambe meresé. I ta p'esei mi indiká tambe ku nos tin wak kategorianan di kaya. Nos por yama bo otro ai Charlie Cooper di Charlie Bolo di Boneiru. Charlie Bolo, a mi ta Charlie Bolo, e ta gordo. E tereno tambe ta un economische actividad pa hende. Correcto. Do cas pagabel, etcetera. Laga mi, laga mi, laga mi reparti nos papia di tereno, pasobra nos ta hoy papia di tereno, pero nos ta lubida tambe, nos ta lubida tambe cu den tereno bo por tin tereno di vivienda, pero tereno comercial. Si, si, todo. Laga mi dis indica un cos bon cla. Mi mes como diputado di economia, un di e problemanan den, den, prome cu e cambionan aki, un di e retonan mas grandi cu tin ta acceso di terenonan cu e destinacion corecto. Por ehempel, nos a scucha den varios media hobennan Boneriano comerciante cu nan no tin e acceso. Awor, tin banda ta uitgifte di tereno, na otro banda ta tambe por ta e destinacion no corecto. Mi ke mi ke cue tur dos, pasobra uno, nos tin un problema agudo tambe di tereno cu e destinacion corecto pa actividad economico comercial. Awor ki tin un reparticion di portafelia diferente, mi colega ta responsabel pa e parti di desaroyo economico, pero sin acceso na areanan cu tin e destinacion comercial, e tampoco ta bay yega yun caminda. No, claro cu no. Pasobra bo mester crea espacio pa esaki. Si nos mira na Boneiru, e caya yama Caya Industria, pero e henter e area ey a bira un area comercial. Industria, echt industria pro gran parti a bay netamente na e area nos ta papia cu ta na Santa Clara. Pero bo ta mira nan ke ta haña un kongestion hopi grandi tambe, anto bo mester krea mas avenido pa aktividatnan komersial ku tin. Anto esei ta un e prioridatnan ku mi ta kere ta awowo mester atendé, nos ta lat mes mester atendé esei. Di dos, tereno. Nos ta kue dos área. Si nos ta papia di bibienda, nos mester sòru tambe no solamente ku bo duna un tereno, pasobra bo duna un tereno mirando ku nos finansiamentu ta bai na nos institutonan finansiero tambe, no ta tur nos siudadanonan, sigur no esnan ku ta den e situashon mas penabel pa haña un bibienda, lo por yega na e finansiamentu adekuá ni na tempu pa nan por bai konstruí nan propio kas pa nan tin e den un termino rasonabel. Ok, bo ta traha ku proyekto ora. Eksakto. PPP proyektonan manera semper tin den e área di gebiedsontwikkeling kaminda ku bo por haña tambe ku asta e bibienda ku ta un preis komersial hopi haltu ta yudando paga pa baha e preis pa e siudadano ku por paga ménos. Ta e úniko manera ku nos por pusha tene e preis bon ku tin bibienda aksesibel. Lòs di esei tambe, sí, tin tereno tambe ku ta wòrdu duna i lo wòrdu otorgá, pero e ínfasis primordial lo ta hasi riba desaroyo di área. Anto mi por splika esaki tambe dikon e un di e e e retonan mas grandi ku gobièrnu ta krea pa su mes, nos a kaba papia di infrastruktura. Na e momento ku gobièrnu ta duna kavel, kavel, kavel lòs na siudadano, ken ta esun ku ta bai paga pa hasi e infrastruktura. En prinsipio e gobièrnu, pero e gobièrnu ta kobra e kliente òf web ta kobra e. Pero e maneho ku nos tin di duna erfpacht den e preis ku tin, yu e no ta pagando pa drecha e kaya. Sigur mi ta Boneiru ta e úniko lugá ku ta hasi asina ei. Pasobra e no ta realístiko, anto e no ta, bo no por karg'é. Ta p'esei tur lugá ta desaroyá gebiedsontwikkeling. Mi ta duna nochi un área komo desaroyadó. Mi ta bisa nochi nochi, a ta tantu hèktare akinanan, bo tin ku traha tantu bibienda, bo ta haña esaki bou di kondishon ku tantu kas bo tin ku traha bou di tal preis, tantu kas bo tin ku traha no mas ku tantu, tantu kas bo por bende pa kua preis ku bo ke. Abo ku ta desaroyadó ta hasi invershon traha infrastruktura, esun ku ta kumpra e kas serka bo. E preis di infrastruktura ta den dje. Si el a kosta e kas a kost'é laga nos bisa shen 25 mil, 150 mil, e mes a paga un 20 mil dòler tambe pa e kaya, pa karetera ku tur kos. Ora el a bai banko, banko a finansi'é pasobra dor di bo tin infrastruktura e balor di e kas tambe a subi. Dus nos a krea un struktura ku ta gobièrnu bira desaroyadó. Nos ta duna erfpacht, mi ta usa la mi kue Nawati komo ehèmpel. Aparte erfpacht tin yen di tereno na Nawati ku hende na haña erfpacht pero nan no ta traha nada. Awor gobièrnu tin bai traha kaya pa kavel bashí. Ja, a komprendé. Dus nos mester ta un tiki mas lógiko i no ban reinventá e wiel pero ta pasó pa kustumber ta asina nos a hasié tur tempu. Nos un ke mira na mundu ta kon ta hasié na un manera adekuá i responsabel. Oke, ke men si mi ku e filosofia nobo gobièrnu ta bai habri tereno pa projectontwikkelaars pa kasnan pagabel pa sektor medio haltu ke un ta esun sosial tambe ta bai habri tereno pa nan? No ta netamente den área no ta hasiel e medio haltu. Ora bo hasi un gebiedsontwikkeling, bo ta duna criteria, bo ta bisa tene ki mi ta na bo tantu tereno di tu, laat nos bisa pa shen kas, di e shen kasnan aki cuarenta mester ta social. Ma comprende. Anto, anto, wara mi, anto ora bo ta usa esunnan ku ta mas karu pa yuda tene e preis sosial abou. Preis, oke. Ki ta hasi ku Fundashon Kas Boneriano? E ta keda eksistí komo proyekto ontwikkelaar tambe? E tambe por hasi. E ta un proyekto ontwikkelaar. Pero e tambe por hasi mesun kos? Dus ku. Sigur. Oke. E problema ku tin ta dor ku e tin un propósito sosial, nan ta invoká traha bibienda sosial. Awor aki. Tur woningcorporatie ta traha kas karu tambe pa nan por supsidiá esun sosial. Oke. Nan ta traha área komersial tambe. Woningcorporatie nan ta traha nan ta traha kantoorgebouwennan pa nan por tin entrada pa por finansiá esun sosial. Boso nan tin un maneho di preferensia pa nan? So nan ta e promé. Laat mi bisa bo, ami ta kere tur ku ke traha bibienda sosial tin ku haña preferensia. Ami no ta wak kua organisashon. Nos tin ku wak bibienda pa pueblo. Mi ta mi ta komprende, pero lokual mi ke men dor ku natural, bo tin rason, bo lab tambe bo bo ke wak Laboratorio. Laboratorio, pero bo Ando trabou di pero lokal. bo ta por protehá esun ku ta tei semper pa e hasi e trabou ku bo ke. Mi ta bole ripití nochi, laat mi Pasobra papia. sobrá ku bo Mi ta merkado bole ta habri, mi ta ta tur bole hende ta bin. No, ta bai pa bo merkado habri, wak, nos tin hasi dos kos, no? Nos ke bibienda of nos ke bibienda? Awor mañan nochi of un otro un otro boneriano ku tin un kompania di konstrukshon ta bisa mi, Clark, mi por traha shen kas pa bo. Mi ta bisa, no, bo sa no traha shen kas pa mi pasobra mi tin warda ku fundashon. No, no, esei mi ta bisa ku bo. No, no, bo puntra mi preferensia. No, pero oke, bo a hasi Mi mal. preferensia ta kas pa pueblo. Oke, laga mi pone mas Anto skerp. si fundashon tin un proyekto tremendo te dilanti den porta. Laga mi hasi mas skerp enton. Bo ta duna lokalnan preferencia? Nos ta duna, nos ta duna compania local preferencia den tur desaroyo economico. Nos ta wak si e proposito pa pueblo. Anto ta pesey ta un pregunta grandi señor bo ta tende hoy bia reclamo na Boneiru tambe pero nos localnan tambe tin cu lanta para anto obra haci nan accesibel Pa hasi trabounan nesesario. Perfecto. Nos ta bay cera cu e programa. Mi a bay ripara cu mi no haci programa politico pasobra mi ta keda saca. No, abo ta politica. Nunca bo ta den politica, ta? Mi ta gusta politica si. Masha hopi mes. Politica gusta abo no haci? No, pasobra no, politica ta mester gusta mi. Pasobra ta e unico funcion cu mi ta depende di hende. Sobra mi ta depende di mi mes. Amen. Amen, ok, bon. Pa bo sta e pida e bonbon, pa bo comporta e bonbon. E loke mi kere puntra bo esaki. Djes 26 di juli a reshuffle, tin diputadonan nobo, tin un aña y dies luna mas o menos pa sigui goberna. E gobierno aki nos por rekenen af cune den aki un aña y dies luna cu su prestacion lo ta mucho mas visibel, mucho mas miho ke esun cabay. Un pregunta hustu, un pregunta hustifiká. Ami ta bai drenta den e komentario i mi bisa bo lo siguiente, Ami a traha hopi ameno ku dos kolega anto mi sa ku nan a hasi hopi trabou i nan a pone hopi kos in place pa e pueblo aki tin un mihó Di komo un bjòi nan ba. Ablief? Di komo un bjòi nan ba ku nan. Mi ta kere e diferensha grandi ta ku ami tin un responsabilidat tambe no solamente ku un partido politiko di kual mi ta lider i tambe nochi mi tin diesinku aña aktivo den politiko ami ta wende ku ta kore pa responsabilidat. No, no, mi no pidi kore. No, mi bisa, no, mi bisa ku abo a pidi kore, ami ta pidi ami oki. Mi ta kore pa responsabilidat, mi tin un kompromiso ku mi a hasi ku mi pueblo, mi tin un kompromiso ku mi a hasi ku mi partido. Mi bisa bo lo siguiente nochi, mi a sakrifika diesinku aña. Entre tanto, mi ami ta wak un sakrifisio tambe, no? Politika ta un sakrifisio tambe. So, ami sa kiko e preis ku mi tin ku paga pa ta aktivo den politika. Nochi, Tur dia mi tin ku tene mi nòmber ta wòrdu sklamá tur kaminda ku koko mi tin nada di haber kuné. Pa yega bira un pali kene pa yega fruta ku no batia ku Pero mi no piedra. tin problema ku esei. Ah, bo Bo yete mi reklamá? Mi no reklamá nunka. Úniko mi ta bisa na hashtag ta Clark su falta. Ah, bo. Ok. So, bo mira pali shimaruku No, yega. ami no ta kere. Bo me, bo mes tabata batido e pali shimaruku. Olaga. Ah, ok. Anto, anto tur ora bo tin piedra bo ta subi den palu ranka I mes si promé mester. ku bo a sinta dieseis di òktober bo a bati e pali shimaruku basta. Lami skucha, lami bis'é asina aki riba e karta di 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 despedida di mi welo Jul, e ta skibi tambe ku yun hende no lo tira piedra riba un palu ku no ta karga fruta. Te tur dia ku nan menshoná mi nòmber mi ta tuma e komo komplimentu di nan stòp di papia di mi, mi ta preokupá. Nan di bo si fang e piedra traha un kas kuné. Nan di, nan di. Nan di, si ta nan di. Awor dus, Mi no tuma nan ainda. Eigenlijk bo kaba e kontestá. Dus lider di koalishon ta Clark Willem. Claro, No, Willem. Bo ke bo ke adopta mi, bo ke adopta mi, Bo ke, bo ke mi, mi mi drecha bo tiki. Eli tambe mi ruman, si. Mi drecha bo tiki, so so di bia bo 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 educa mi, ora. Bo pari sota da bo. No, lider di coalition no, no, no. Laat mi bisa bo asina aki, cada un persona cu postula nan mes pa un funcion politico, cu cu subi riba un lista, tur ta lider. Anto un lider mester duna direccion loke nan ta kere. Anto pueblo ta dun'e sosten. Anto basá riba esei Pero bo ta bo ta haña kere bo ta bo ta liderá tambe. bo ta liderá bo ta Mi bisa. mi amigu mi amigu. Di ke di kon a pone punto di pregunta di bo dos koleganan? Pasobra bo a bisa henter e programa aki bo a traha ku masha meno, bo Sí traha sí masha sí sí bon, sí sí bo sí sí sí. pero e e echo ku n'e momento mi ta bai no bai den detaye e echo mi ta wak ku nan a baha, Pero nan ekis pero nan esei move. esei esei tabata nan eskoho Mi sa nan eskoho esei si mi sa mi sa mi i sa. Lami bis'é asina aki lami bis'é Pero abo no tabata un ku bisa nan tene keda sinta Anto bo ta Pasobra bisa mi no bo. a ni haña chèns ni bisa esei. Bo bisa bo koalishon. Skucha mi, laat mi bisa el'e. Anto mi no gusta papia di kosnan No, mi aki. tampoko ke bai dje. Warda mi un ratu, chikitu. Mi a pidi pa nos papia, den prome instante nan no tabata, despues di kòmbersashon ku a tin, mi ta komprendé emoshon disponibel. Pa bolbe puntra el'e nos papia, anyway, despues mi a haña notifikashon nan a tuma retiro. Mi reakshon ta ta e e not wise. Sí. Pero gedane zaken nemen geen keer. No, no, claro, yo comprendí. Sí. Ami no wordo involví prome cu nan yega e escoho di manda nan carta di retiro. Ok. Anto mi por conseha un hende di algo Mi tampoco ke si papia mas no a habri pa tin e conseho. Mi ta bolbe ripiti, ami a traha masha ameno cu mi coleganan. Mi sa cu nan a haci hopi trabou cu ta na bienestar y interes di e isla aki. I sigur ta tin hopi pensamentu, hopi idea i hopi palabra ku a wòrdu bisá, no nan dos so, mi mes persona tambe. Den bida, no chilai bisa bo asina aki, diesinku aña mi ta aktivo den polítika, mi kier sa no tin un siman ku ta pasa ku mi ta reflekshoná, oke, mi tin ánimo pa sigui lucha pa loke mi ta kere den dje, anto tur siman aparentemente mi ta kontestá ku si tin. E echo ku bo a kambia, bo a kambia posishon òf bo a akseptá pa kambia posishon. Aceptacion cu bo no a bay bon den bo No, mi kier sa mi a duna e contesta na inicio di e programa aki. E contesta cu mi a duna ta simplemente pa ami e locualnan cu mi mester a pone, laat mi bisa asina aki, marca e pautanan di unda e cosnan mester cana, mi a cumpli cu e parti mas grandi cu mi por y tambe mi ta kere ta necesario cu ta e parti, manera mi bisa bo, di e parti finanzas, e parti di e programanan cu mester cu ta den fasenan di di cu ta por ehempel remigracion den Remigracion, diaspora, e parti representacion, eseinan ta terminando. E parti di turismo tambe cu a bin cu modelo di zorgcontract diferente hunto cu TCB, cu pe aña kinan ta haña tres miyon, otro aña nan ta tres punto sinku, tur eseinan a wordo regla caba. Un vision cu TCB, nos no ta bay papia mas riba actividad cu nan tin cu haci, pero riba proposito di logro cu nan tin cu logra. Esei ta para tambe den e zorgcontract cu tanto percentahe di tanto turista di tal caminda, ke mester un contract mucho mas Riba resultado i riba aktividat. Anto un kos ku mi a ripará ku e reto di maneho finansiero i resultado pa e komunidat aki ta netamente den dos área di ehekushon. Anto einanan na RNO mirando ku un kolega ku mi tin hopi rèspèt p'e, mas ku un kolega kasi un ruman pa mi, ku mi tin hopi rèspèt p'e. Ku nan a tuma e retiru ku mi ta mira no e reto pa e direktorado di RNO aki, mi ta kere ta na su lugá, anto yu hende no obligá mi di basi nada òf bisa mi, no, mi mes a ofresé den e momento ku nos ta dialogá, mi a ofresé bo sa kiko, ami ta dispuesto di bai tuma e reto aki, no ta problema, pasobra nos ta kolegial bestuur en den un koalishon bo ta traha ku otro. Danki, forsa den bo trabou nobo. Nos lo bini bek ba duna e otro nan shen dia, lo mi duna bo tambe mesun shen dia pa mi bole fula na djente na Otro siman bachi. mes mi tin tempo pa bo nochi. Bon, no, pero otro siman mi ta bin haci un pregunta un tiki mas politico p'esei. Un ta problema, nos pa haciel e sinku di decem, sinku di september mi ainda, prome cu nos topa nochi Basta bo nochi. no cambia e Pro, prome, no con cambia, prome cu nos topa otro nochi sinku di september. Bo sa Pa no nos habi depende bo apertura. celebracion di e september di mi presencia. Depende bo di Mi no ta defende, mi ta invitando bo. Depende, depende. Mi ta defende, mi ta invitando bo. Bo, mi ta aprecia bo invitacion. Mi ta bo chaperon. Mi ta aprecia. Bo Danki. mi plus one. Show nan te mañan cu Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña, i huntu. Nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti.